ตัวสำหรับแพท1.5ใช่ไหม1.5อ๋อแป๊บนึงคุณเอกแป๊บนึงอ่าผมยังไม่ได้กดอ่ายังไม่ได้กดไลค์เว้ยเมื่อกี้ เอา คือมันต้องงั้นมากดไลค์2 รอบตัวเอานี้ขึ้นแล้วเอาโอเคนี้ขึ้นแล้วโอเคเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเรานะคือต้องกดไลค์ในแอปหนึ่งจุดห้าในโปรแกรมไม่ต้องมากดไลค์ใน แป๊บนึงคุณ YouTube เอกอีกทีแป๊บนึงผมยังไม่ได้กดครับผมยังไม่ได้กดไลค์เว้ยโอเคเมื่อกี้ ได้ยินกันไหมครับส่งเสียงหน่อย คือมันต้องมากดไลค์2 รอบสวัสดีทุกคนนะครับฮัลโหลได้ยินไหมครับใครได้ยินแล้วทักทายกันได้นะครับอันนี้น่าจะชัดเจนแล้วแหละเมื่อกี้เราได้ยินเสียงตัวเองย้อนกลับมาแล้วเออ มีคนทักทายแล้วสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณพันยวัฒน์นะครับสวัสดีคุณไมค์ฟาร์มนะครับสวัสดีคุณอัครวัฒน์นะครับได้ยินปกติครับขอบคุณมากครับวันนี้เราก็จะมาดูเรื่องจากรางดาวก่อนเนาะโอเคครับแล้วก็เมื่อกี้นี้ผมพอดีผมจะบอกก่อนว่าไลน์เนี้ยเราจะไม่พูดเรื่องลีกเลยนะครับเราจะพูดแค่ในเฉพาะที่เขามีในของที่เขาเปิดเผยมาเท่านั้นนะครับเราจะไม่คุยเรื่องลีกกันในไลฟ์สดนะครับตามนั้นเนาะก็ก็ก่อนที่จะเริ่มไลฟ์แพทเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าแพท1.5สตาร์เรลจะมีตัวละครใหม่3ตัว3ตัวเนี่ยก็จะมีเหาเป็นธาตุลมสายเฟื่องฟูครับมีอาร์เจนติเป็นกายภาพผาดปัญญาแล้วก็จะมีตัวนี้เขาชื่อฮันเนียใช่ไหมน่าจะอ่านว่าฮันเนียแหละมั้งใช่ใช่ใช่ฮันเนียเป็นประสานกายภาพนะครับอ่าฮันเนียเป็น4 ดาวส่วนอ่าเหากับอาร์เจนติเป็น5 ดาวอ่อาร์เจนติานี่น่าจะเป็นตัวละครจากดาวใหม่น่าจะนะแต่อาร์เจนตินี่มันอันเดียวกับที่เป็นนี่ป่ะที่เป็นแก๊งเดียวกับโทปาสป่ะเหมือนเป็นชื่อเพชรเหมือนกันมั้ยไม่ใช่ไม่ใช่เหรออ๋อเหรอไม่ใช่โทปาสมันจะเป็นหน่วยอะไรผมลืมชื่อหน่วยไปแล้วแต่กลุ่มโทปาสมันจะเป็นชื่อมันจะเป็นอัญมณีเนาะใช่ไหมชื่อเป็นยาอัญมเออณีหมดเลยที่หัวหน้าเขาชื่อไดมอนด์ชื่อมันดูแบบไนมอนนะมันดูอาร์เจนติถ้าในคำบรรยายเขาบอกว่าเป็นฝ่ายกองอัศวินแห่งความงามอ๋อเหรอคือผมเห็นรูปแล้วผมรู้สึกว่าโคตรหน้าหมันไส้มันดูเป็นตัวละครแบบเหมือนอนิเมะสมัยก่อนเนาะที่แบบเป็นแนวแบบโอ้ยฉันหล่อคาบดอกกุหลาบมาอะไรประมาณเนี้ยฮะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครจากดาวใหม่อ่าก็เดี๋ยวรอดูว่าใช่จริงหรือเปล่าเพใช่ราะอันครับนี้อันนี้ผมไม่ได้ถือว่าสปอยนะอันนี้ผมแค่คาดการณ์เฉอันนี้ยๆนะเป็นคาดการณ์นะเพราะว่าผมพูดตรงว่าคาดการณ์สตาร์เร็วเนี่ยผมเองก็ไม่ได้ตามลีขนาดนั้นด้วยพูดตรงเลยผมก็ไม่รู้เลยพูดตรงอืมก็รอดูรอดูครับตอนนี้ลีกประมาณน่าจะเริ่ม2 นาทีนิดๆนะครับก็จะมีอีกประมาณ2 นาทีก็จะขึ้นแล้วนะครับก็ที่เรารู้กันก็จะมีชื่อมันอ่านว่าอะไรนะคุณเอกหัวหรืออะไรนะมันอ่านหัวหรืออ่านเหานั่นแหละผมก็ไม่รู้ยังงงอ่ะชื่อทีไม่อ่านโคตรยากเลยแต่ละตัวเออเออตัวละครตัวนี้เหมือนเอาซูโคสกับหูเต๋ามาผสมมิกรวมกันเนาะเขาเป็นเฟื่องฟูเขาคงเป็นฮิลแหละมั้งใช่น่าจะหิวนะก็คือเหมือนตัวละครในเกมเนี้ยตัวไหนที่อยู่ผ่านอะไรมันจะแบบชัดเจนเลยอ่ะแกเป็นแบบนี้ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยเออเฟื่องฟูเนี่ยปกติก็จะเป็นตัวฮิลกันอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นตัวฮิว5 ดาวอีกตัวนึงที่กำลังจะมาเนาะในอนาคตอ่าก็รอดูว่าจะฮิลเทียบกับพี่หลัวได้หรือเปล่าเสียดายอ่ะพี่หลวน่าจะมารีรันแต่พี่หลวไม่มาแน่ๆเลยดูแล้วเนี่ยเออ ส่วนอาร์เจนติดูจากผาดดูจากธาตุแล้วคิดว่าน่าจะเป็น DPS ผาดเขาเป็น DPS เนาะปัญญาอ่คิดาว่าเป็น DPS เพราะตัวละครผาดปัญญาที่เราเห็นกันก็มีป้าฮิเมโกะมีในพลด้วยนี่ใช่ไหมในพลก็ปัญญานี่ใช่ป่ะใช่เออปัญญาหลายตัวเป็นปัญญาส่วนใหญ่ก็เป็น DPS ในพลส่วนฮันจริงหลิวเนียเขาเป็นอ่าฮันเนียเขาเป็นประสานนะครับอ่าประสานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกซับเทพอ่าอย่างเช่นโบเนียติงหยุน
แอสตาอย่างเงี้ยเนี่ยพวกซับเทพๆทั้งนั้นเลยอ่ะก็เลยคิดว่าฮันเนียน่าจะซับเทพอีกตัว อาจจะเป็นซับของกายภาพ เพราะตัวเขาเป็นกายภาพที่ไหนระหว่างรอไลฟ์มันยังไม่ขึ้นเนาะเดี๋ยวเราคุยกันถึงเรื่องแพทก่อนหน้านี้ก่อนอย่างตอนนี้ล่าสุดก็คือ 1.4 ใช่ป่ะใช่ 1.4เนี่ยคุณเอกเป็นไงบ้างครับในความรู้สึกโดยรวมกิจกรรมโปเกมอนผมว่ามันก็เพลินดีนะกิจโปเกมอนเนี่ยเนาะที่โอเคแล้วก็ตัวละครใหม่อย่างโทปาสผมไม่ได้กดท่าอาจารย์นะแต่ผมกดโทปาสผมว่าโทปาสก็โอเคนะดีระดับหนึ่งนะมันไม่เคยมีตัวละครที่เป็นแบบรูปแบบนี้มาก่อนเป็นพวกแบบโจมตีต่อเนื่องแบบชัดเจนแต่มันใช้หมูในการโจมตีใช่ไหมล่ะใช่มันใช้หมูเป็นหลักเลยคือโทปาสเนี่ยผมพูดตรงนะผมไปลองเล่นในตัวทดลองผมขัดใจนิดนึงคือผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกดคีย์แล้วมันไม่โจมตีวะอะไรคือมันเป็นการบัฟใช่ไหมมันเป็นการบัฟมันจะให้หมูมันโจมตีแบบเหมือนถ้าเพื่อนเราโจมตีแล้วหมูมันจะโจมตีต่อทันทีมันจะเป็นแบบนั้นเฮ้ยไลฟ์มาแล้วแป๊บนึงครับทีผมไลฟ์ขึ้นก่อนแป๊บนึงนะฮะใจเย็นไลฟ์มาแล้วนะฮะไลฟ์ขึ้นแล้วเดี๋ยวระหว่างรอรถไฟเราคุยรถไฟกำลังมาครับทุกคนกำลังดูรถไฟไปก่อนนะครับเดี๋ยวทุกคนดูรถไฟไปก่อนนะครับไม่ได้ยินเลยครับไม่ได้ยินเสียงผมเหรอเฮ้ยคนหนึ่งเบามากมาถึงเสียงใครเสียงผมเบาเหรอหรือเสียงคุณเอกเบาเสียงคุณเอกเบาเหรอไม่ได้ยินเลยครับฮัลโหลเสียงใครเบาครับเสียงผมหรือเปล่าผมอายุนะครับอันนี้คุณเอกลองพูดด้วยหนึ่งนะครับในผมเอกนะครับเสียงของคนไหนเบาครับจะได้แก้นะครับพอดีเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่นะครับยังให้ว่าหน้าใหม่ปรับไมค์กันไม่ถูกให้ว่าหน้าใหม่ไปก่อนน่าจะเสียงผมเบานะตอนนี้รถไฟกำลังมาเสียงผมเบาจริงด้วยใช่ไหมโอเคแต่ผมปรับไมค์จนสุดแล้วนะเดี๋ยวผมลองเร่งนะเอา VS ให้อีกทีนึงนะครับลองปรับเสียงให้หน่อยเพราะในดิสผมปรับสุดแล้วเสียงอินพุตลองพูดใหม่ครับฮัลโหลน่าจะดังขึ้นแล้วเสียงดังขึ้นไหมครับผมเร่งในดิสให้แล้วเสียงคุณเอกเบาครับโอเคทุกคนบอกเสียงคุณเอกเบาโอเคครับครับผมโอเคครับตอนนี้รอรถไฟกันไปก่อนนะฮะรถไฟกำลังวิ่งนะครับนั่งดูรถไฟกันไปก่อนนั่นแหละก็โดยรวมก็คือโทปาคุณเอกโอเคใช่ไหมสำหรับผมโอเคคือตัวดาเมจของเขาเองมันจะไม่ได้บึ้มบั้มแบบพวก DPS ตัวอื่นแต่มันเหมือนมันช่วยโจมตีต่อเนื่องได้ตลอดเวลามันเลยเหมาะกับทีมที่เน้นโจมตีต่อเนื่องอย่างเช่นอิงหยวนหรือว่าฮิเมโกะหรือว่าสวาล็อกแหมสวาล็อกจะเรียกคาร่าอะไรคาร่าเขาไม่เห็นทำอะไรเลยสงสารน้องคุณเอกมียังคาร่าไม่มีแล้วล่าสุดนี้ผมมีเลยคาร่ามาเต็มเลย LC นะตัวไม่มาเต็มโยนเขาเต็มหน้าเลยตึ้ง LC คาร่าให้ใครใส่วะตอนเนี้ยผมหลุดผมจะหลุดได้โบเนียตลอดเลยซึ่งรู้สึกว่าดีใช่โบเนียยิ่งเยอะยิ่งดีใช่โบเนียผม E2 แล้วแล้วผมได้อาวุธมาแล้วด้วยนะจากกาชานี่แหละอาวุธLC โบเนียคือแบบกลายเป็นซับเทพเลยแล้วยิ่งโอ้โหที่เสียดายถ้าคุณเอกได้กดอาจารย์นี้แบบโอ้โหผมไม่ได้กดอาจารย์กับโบเนียนี่คือแบบเล่นกันคืออันนี้ผมพูดได้เลยคือมีเพื่อนของที่เป็นคนญี่ปุ่นที่เขาเล่นสตาร์เรลด้วยกันเนี่ยเขากดอาจารย์ E6 แล้วผมไปขโมยตัวละครเขามาใช้อาจารย์ E6 แม่งโคตรเทพตีที3-4 แสนเนี่ยโอ้โหคือไม่ต้องไอ้เลยคืออาจารย์ E6 นี่คือแบบตีได้ทุกท่าคือยืนคือไม่ต้องสนเลยว่าท่าไม่ตรงตีเละเทะหมดตอนนี้เราพูดอย่างนี้คือตอนนี้ไลฟ์ฝั่งทางเกนชินขึ้นภาพนะครับเป็น
ฟูดินะ3-4-5 คนนะครับแต่ยังไม่ได้ไลฟ์นะเพราะว่าแกชินน่าจะมาตอน2 ทุ่มเป็นกี่โมงนะทุ่ม 10ของเมืองไทยผมสับสนกับเวลามากเลยเพราะที่ อยู่ที่นี่เวลาไม่ตรงกับเมืองไทยไงนะเกนชินต้องทวิชเนาะเดี๋ยวพอเกนชินมาเดี๋ยวเราสลับไปทวิตนะฮะตอนนี้ยังอยู่ยูทูบอยู่นางดาวมันยังไม่ขึ้นเนี่ยมันยังรถไฟมาวิ่งยาวเลยเขาไปโคกันอันนี้พูดตรงนะผมว่าทวิตแม่งจ่ายเงินให้แหละก็เลยไลฟ์ที่ทวิตนะใช่เขาเหมือนเขาโคกันอยู่ก็เลยขึ้น YouTube ช้ากว่าแต่เกนชินฝั่งญี่ปุ่นขึ้น YouTube นะสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับใครที่เล่นรางดาวก็กด1ให้ดูนะครับอยากรู้มีใครเล่นรางดาวบ้างครับตอนนี้เราทำเหมือนพี่ฟานนะทุกคนกด9อะไรไม่ใช่เห็นแล้วผมเห็นปกไอของเกนชินทวิชแล้วมาแล้วไลฟ์รางดาวเป็นตัวเอกชายนะครับมันชื่อแล้วผมลืมชื่อแล้วผมก็ลืมชื่อชื่อหลักมันชื่ออะไรนะตอนเนี้ย The finest hand-picked well-tied spring meets the chewiest มาถึงมันขายชาไข่มุกอ่ะflavor and health Immortals delight the drink of diviners Newsflash The IPC will soon be dispatching representatives to multiple worlds. The effort is part of a raft of new measures to encourage trade and strengthen friendship throughout the cosmos. The Genius Society's newest masterpiece, Simulated Universe World 8, ระหว่างดวงดาวประมาณนั้นเลยนะครับto go live. Madam Herta has revealed that the project is about to enter the launch phase. For further details, don't forget to tune in to our program's follow-up reporting.Renowned songstress Robin has received an invitation to perform at Penacony's Charmony Festival. นี่ไงดาวใหม่เป็นคนนี้นี่คือดาวใหม่นะใช่ดาวที่กำลังจะไปต่อไปพัฒนาอะไรอะฮัลโหลเป็นส่วนนี่ไงน้องแล้วน้อง Recent days, the Xianzhou Luofu has reported an uptick in supernatural activity, with evil spirits wreaking havoc across multiple locations. The Ten Lords Commission has assured citizens that it is thoroughly investigating all incidents. This program will be bringing you the latest as the story unfolds. เต่ามันแดงไง อันนี้มันเขียว Stay tuned for the upcoming Haunted Xianzhou special program. Beautiful creature. อันนี้แนะนำตัวละครนะ For choosing to ลายเส้น Allow me to ask you, as a fellow entity of the universe, are you acquainted? Night of Beauty เจนติทีเซอร์มาPV มาแล้วPV มาดูกันเปิด PV มาดูกันไอ้ยาเขาขึ้นมาบนรถไฟเลยเหรอเฮ้ยยูเป็นใครเนี่ยพาแมลงมาด้วยไม่เขามาสู้กับแมลงเขามาสู้กับแมลงนึกว่าพาแมลงนึกพาจะด่าเนี่ยพาทำไมอุ้ยน้องนี่เป็นไลฟ์สดแนะนำตัวแหละดูท่าไงน้องออกมาโอ้สี่สาวหลัวฟู่เพลงดีนะผมว่าเกนชินมันทำเพลงทุกอันเลยเว้ยไม่ใช่เกนชินรางดาวทำเพลงทุกอันเลยมอนใหม่
อ๋อนี่คือเทรลเลอร์เลยอ๋อ อ๋อนี่มันเป็นเทรลเลอร์เลย นี่โค้ดแรกครับไม่เป็นไรนะครับใครที่รอโค้ดเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีในเพจนะครับ ไม่ต้องรีบจดก็ได้นะครับเหมือนเขาเรียกอะไรนะล่าท้าผีกันเลยอ่ะประมาณล่าท้าผีนะดูท่าครับแต่ว่าธีมก็จะแบบจีนหน่อยเพราะน้องเขาเป็นจีนก็คือยังอยู่ในจีนนั่นแหละสำหรับตัวละครนี้เซียนชูแต่ดูเหมือนในตัวเมื่อกี้ชื่อนะผมลืมไปละหัวแดงเมื่อกี้อาร์เจนติน่าจะแบบขยับนิดนึงนะมาจากเพนาโคนี่แต่ไม่รู้ว่าได้ไปเพนาโคนี่เลยหรือเปล่านั่นสิไม่ใช่ว่าแม่งมาแบบเหมือนแม่เหมือนในเหมือนคาบก้าขึ้นมาบนเรือบนรถไฟแล้วก็ไม่ได้ไป Darkness falls across the delve as ghost fires dance. The clock strikes 12. Well, whether or not your world has a midnight hour. Good morning, good afternoon. ไอ้น้องหัวแดงนี่ชื่อเขาอ่านว่าอะไรนะผมเรียกน้องกุ้ยอ่ะคือชื่อตัวละครสตาร์เร็วแล้วที่เป็นฝั่งจีนนะอ่านยากทุกตัว For today's episode, we've invited two special guests. Together, we'll be introducing you to the Cienjo's weirdest and most wonderful. Hi, everyone. I'm the Galactic Baseballer. Speaking of weird and wonderful. Hey, guys. Gray Knife in here. It's an honor to be a guest on the 1.5 special program. I mean, Owlbirds. เสียงไร้เบาผมเบาอย่างเงี้ยผมกลัวเสียงมันดังให้ขึ้นหน่อยให้หน่อย Owlbird, did you unlock a new skin? That's one way of putting it. โอเคครับปรับให้แล้ว Naturally, an anchor of my standing needs to have the best wardrobe department in town. Now, แก้แล้วครับ as our แก้แล้วครับ audience will เสีย be งไร้ well ขึ้นมา aware, the Cienjo is constantly roaming the universe, and the universe is filled with the unknown. It should come as no surprise then that the Lafu has had its fair share of strange encounters. And speaking of strange, the trailer we just witnessed gave us a sneak peek into a place of mystery, evil, and ghost fire. Fixtral Garden. I thought Fixtral Garden was just some old abandoned place on the Lafu. Why is it suddenly getting so much attention? Allow me to explain. A while back, the Artisanship Commission's creation furnace was shattered, and the heliobi trapped inside were able to escape. Know where they went to hide? Yup. Fixtral Garden. I see. Wait, what's a heliobi? People say that the heliobi are the result of accumulated grievances. They can possess people, deceive the senses, affect the soul, and usurp the flesh. Those possessed exhibit bizarre แต่ผมจำไม่ได้น้องฮูก behavior นี่เขา and ไม่ห้าม restless ตัวเป็น thoughts. ตัวอะไรนะ It'sคุณเอกรู้ไหม a truly frightening spectacle. จำไม่ได้ But the creation ผมก็จำไม่ furnace ได้ wasn't exactly fragile. แต่ How เขา could เป็ it นพิ just ธี break? กรตอนไลฟ์สดทุกตอน The Artisanship Commission's ฟีลลิ่งมันค surveillance ล้ายๆกับไพมอนนะ recorded แต่มัน a ไม่ใช่ gray-haired ชื่อเขา figure ผมยัง in จำไม่ได้เลย dark ว่า clothing. ชื่ออะไร Gray hair, dark clothing. Did they have a baseball bat? Hey, don't pin this on me. The destruction of the creation furnace was a direct result of the Stellaron disaster, right, Oliver? Just tell us more about Fixtral Garden. Fixtral Garden has always been overflowing with yin energy, and the garden Oh, itself mock is them. littered with suppression towers, stone monoliths, and ancient trees. It's creepy enough in the day, but when the sun goes พื้นที่ใหม่ยั down, งอยู่ในเซียนฉู things นะครับ get a ยังอยู่ whole ใน lot เมืองจีนนั่นแหละพูด The ตรง garden is layered and deceptive, and it's easy to lose your bearings. Since the heliobi moved in, it's probably the most dangerous place on the Lafu. Heliobi are experts when it comes to possession. ศัตรู Even ใหม่ the most experiencedศัตรู Wraith ใหม่ในโซน Wardens นี้ and Arumaton spectral envoys can become their victims. When you can't tell your friend from your enemy, things tend to go south fast. If all that wasn't enough,
They say that Mara-stricken members of the Ten มี Lords มาลาตัว Commission ที่เป็นผู้หญิง ผู้หญิงละ also wanted the garden. A word of advice: keep your wits about you. Sounds like great streaming material to me. I bet I could become the Cienjo's #1 streamer in no time. Funny you should mention. To most people, Fixtral Garden was always a strange and desolate place that rarely got much attention. But now that stories are beginning to circulate, the situation has changed. Recently, the Cienjo's online forums have been filling up with posts describing supernatural phenomena in Fixtral Garden. Everything from self-playing violins to the wailing cries of vengeful ghosts. Unsurprisingly, Cienjo fans of the supernatural are loving every second. In my experience, forums aren't exactly the most reliable news sources. Who cares if some of it's false? This is a hype train I can't afford to miss. Trailblazer, what do you think? Want to start a ghost hunting squad with me? สรุปเป็น Ghost Hunting จริง Fire นะ breathing, cry band performances, headstands, balancing acts, spear deflection, เขาบอก sword พื้นที่ juggling, ใหม่ and มันดู boulder น่ากลัว smashing. น่า What ขน enough, ลุก huh? Now you're an expert in ghost hunting? Who said I was an expert? อ๋อ I just have a lot of transferable skills. That's all. Well, you better hope so. Speaking of which, in the brand new version 1.5 Trailblaze Continuance, a Foxian tale of the hunted, the Ghost Hunting Squad will be responsible for ก็คือไอ chasing กิจกรรม down เนี่ยมันมาวันที่ Heliobi, 15 นะ purging evil, resolving crises, เป็นเนื้อเรื่องเลยมั้ง and protecting the Cienjo. น่าจะเป็นเนื้อ A เป็นเนื้อ เนื้อเรื่ Foxian อง tale of the hunted is divided into โดยที่มีตัว 5 นำเนื้อเรื่อง chapters เป็น and starts off with the Ghost สาวเซียน Hunting ชู Squad 4 คน facing an unusual danger and Sojourner's ghastly referee. Once this chapter is complete, the story continues to unfold with twins, Percipient, Sword Essence, and Foxian Dream. 5 chapters, huh? We'll be topping Cienjo internet searches in no time! See? ไล่หมุนนะ Knew we were on the same wavelength. In addition to Trailblaze Continuance, and ไม่ together ผม with ผม Miss หมุน Queen เมื่อกี้เนี่ยมัน Nightmare, หลุด Trailblazers will Come on. also be facing Fixtral Garden dangers in both Lawfu Urban Legends and Ghost Hunting Squad missions. Cool. Oh, and I almost forgot to mention, during the Ghost Hunting Squad's Fixtral exploration, Trailblazers can jointly manage great เอ๊ะกิจกรรมนี้ Seriously, มันยัง this ไง is เนี่ย once in a lifetime material. We gotta plug it for everything it's got. I'm talking daily updates, community engagement, all that good stuff. โอ้กิจ Once กรรม you มัน get ดู enough แบบ momentum, the fan base grows itself. Social media stardom is finally on the เนี่ย horizon. ในชื่อกิจกรรม You know, Miss Foxian Queen Tale of Nightmare. the Haunted There's always room for creative talents at the อันนี้ก็ IPM. กิจกรรมหลักเลยแหละ เพราะว่าแจกไม้โคน I've introduced a lot of big names in the company. The Albert stamp of approval goes a long ไม้ way. โคนอะไรอ่ะ Aw, thanks, Hey. Albert. I'm afraid Nong I'm Kui too ใช่ไหม invested ไม่แต่ in มัน the ใช้กับกุ้ยไม่ได้ Cienjo เว้ย for now, ต though. ลกมากเลยนะ Good to know there's an offer on the table. Let's go. คนละผาดถ้าจำไม่ผิดนะ But here's my Oh. card if you ever Somehow. want to เออ คนละผาด Just give me a shout. Deal. Now, where were we? Oh, socials. Increasing your account's popularity level allows you to unlock more stories and events. Your Oh, ghost ล่าท้า hunting ผี skills will ก only ดล็อกพื้น improve as ที่ you ไป unlock ก more ดล็อกพื้น suppression ที่ไป towers เรื่อย and take on new Yeah, Jack. challenges. Not to mention, by ๆอ๋อ completing ผ่านเป็น limited ฟื้น time ฟู missions, ไลค์คนที่แจก Trailblazers can obtain Sai. the event งั้น icon. งั้นก็คงเอาไป Hey, ใช้ over กับ here. น้อง What do you เห่า think, ได้ อ่า นะ น้องเห่าอ่าฮะ Let's give it up for Gwen-Ifan's generosity. เพราะว่า Woo! คนละผาดไงผมจำได้ตอนนั้น Still, I hope the ghost hunting squad is up to the job. Sounds like we'll have a lot on our plate. Don't worry. You might just be getting a helping hand from one of the Cienjo's most formidable forces, the Ten Lords Commission. They're the judges of the Mara ตอนนี้ strike, ไลฟ์ยังขึ้น the ปกติ arbiters ไหม of ใครดู life อยู่ and ช่วยบอก death. แจ้งอีกครับเมื่อ When กี้ it มีคน comes บอก to ว่าหลุด warding off ผมคิด evil ว่าไม่ and น่าหลุดนะ ผม expelling ดู the อยู่ทำก็ไม่หลุด supernatural, นะ nobody does it like the เมื่อ Ten กี้ผมเห็น Lords. หมุนไปแป๊บ But หนึ่ง despite อ๋อ their แป๊บหนึ่งใช่ไหม reputation, อ่าฮะ they're แต่ตอน shrouded นี้ in ป a กติ certain ปกติแล้ว amount นะ of mystery. อ่าฮะ Whoa! The 10 lords are getting involved?
Just when I thought our stream couldn't get any กิจ crazier. กรรมเมื่อกี้ผมดูแล้วมันคล้ายๆกับโซเชียลมีเดียเลย ใช่ฟีดดิ้งมันคล้ายนั่นเลยนะมันคล้ายทะยานให้เป็นแบบนั้น เหมือนเราเข้าไปอ่านเรื่องราวแล้วก็เพิ่มแรงกิ้งของเรื่องราวขึ้นมา Trainee, huh? As long as they're confident in their abilities. Yeah, about นี่ that. เริ่มแนะนำตัวละครแล้ว มาแล้ว ผมอยากรู้ว่าชื่อน้องอ่านหัวหรือเหาน้องใช้ธงฟาดอันติจะโดนยิงจอกสิ Huahua is a wind-type character following the path of abundance, and a trainee judge of the Ten Lords Commission. Huh? Wait, is her tail on fire? Those are the spookiest looking flames I've ever seen. Yeah, does น้องเป็น being ธาตุ on ลมนะค fire รับ help with ghost hunting? แล้วก็เป็นผาด What เฟื่อง are ฟู you two ใช่ whispering ครับเป็นธา about? ตุลมนะครับถือสื่อเวทไม่ใช่คนละตัวนี่ก็เล่นดิ This little girl become a judge in the first place. Good หัว question. โอเคชัดเจน Huahua is Huahua. essentially a magnet for น้อง evil. ขาสั่นด้วย Something that comes in super handy for the Ten Lords Commission. They couldn't believe their luck. Sounds qualified. Of course. Talent comes in all shapes and sizes. The key ข้างใน is to ตา bring น้อง the เป็น best รอย out เท้า of หมาจิ้งจอก everyone. To her, Huahua's unique skill set isn't exactly a blessing. People say she has the worst luck on the Cienjo. Always running into ghosts, tripping over thin air, you know the deal. Well, if I spent my life running into ghosts, I'd probably fall over a lot too. I remember one of my Guilings had the same problem. Lucky for นี่ her, พูดได้นิดนึ one ง of my sponsors sells this น้อง amazing ตัวละคร remedy ถ้า that สังเกตเห็น And we're ชื่อ getting คนภาคจะมี2 คน sidetracked. เห็นป่ะ Anyway, เพราะว่ามันมีตัวละคร I ที่ only ภาค told you half the เป็น story. วิญญาณจิ้งจอก Bad ด้วยนะ luck, evil attraction, call it ใช่ what you ตอน like. ใช้อันติมันจะมี It จิ้ง all จอกโผล่ started มา from a เหมือนกับ single ง่ายๆถ้า unfortunate เขาเรียกก็เหมือนกับฟิตแหละ When เพราะเมื่อกี้ทั้ง Huahua ฟิต was a ทั้ง little ออส younger, her tail was possessed by a monstrous long-lived species. Any guesses? Yep, it was a คนภาค heliobus. ฝั่งญี่ปุ่นคือใคร That very same day, จำไม่ the ได้ Ten อะไร Lords มาลีสัก Commission อย่าง decided to seal the monster in its hiding place. น่าจะเป็นคน Took ดังนะ Huahua under their wing. I get it. So Huahua is kind of like a เดี๋ยว Ten เช็ค Lords ญี่ปุ่น guinea ให้แป๊บ pig. นึงนะครับเพราะมันน่าจะ I ก็น่าจะ probably ประกาศ would've had a นาคา similar fate planned for me. That may have นา been การ part เขา of it. ว่า However, the Ten Lords realized that Huahuaเขาพา had เป็น the ใคร ability to pacify the monster. Naturally, anyone able to wield the power of a heliobus was seen as a potential weapon of war. But she's just a baby. How could a scared little Foxian girl ever take on the responsibilities of the Ten Lords? Oh, Huahua's well aware she's just แล้ scared ว to ก็อย่าง count. ที่เห็นรูปลักษณ์น้องครับ That's why she น้อง watches ก็เป็น so เผ่า many horror ฟ็อกเซียน movies อะ to เผ่า train her จิ้ง courage. จอกอะ I guess you could อ๋อ call that fighting fear with เผ่า fear. เดียวกับอันนี้ป่ะ You're all weak, เผ่า y'all. เดียวกับ That actually works. ชื่ออะไร I วะลืม joined นะ the เจ Stellar ที่เป็นหัวห Hunters น้า already. คนขับเรือ Practicality aside, Huahua'sใช่ willingness to ใช่ confront ใช่ her shortcomings is a true sign of professionalism. Not to mention, having spent more than a few years in the company of a heliobus, she's had to develop her own tricks for banishing evil. Huahua's basic attack, นี่ Banner อ่ะ Storm มาละส Collar, กิล can deal wind damage to a single target. Kind of looks like her tail is the one making the decisions. When using her skill, Talisman Protection, Huahua bravely brandishes her banner, restoring HP to a single ally and adjacent นี่ teammates. คืออะไร Are เนี่ย you sure You, she's not trying to surrender? ไม่ใช่นี่หว่ามันบัฟเหรอ Huahua's เหมือน ultimate จะเป็นบัฟเลย tail spiritual domination can regenerate allies' energy and increase their attack. Oh, so that's what a heliobus looks like. No wonder ส it กิล took the คิวมัน Ten เพิ่ม Lords พลัง Commission to seal it ไอ้นี่เพิ่ม away. ไอ้นี่ When ให้ under อ่ะ the influence of her Back, back, tail, back. Huahua has a few special talents. After using her skill, she receives Sacrifice life can grant allies a set amount of HP restoration at the beginning of their respective turns or when they use their ultimate. Nice. Not bad for a trainee, huh? This ghost hunting squad's gonna kick butt. That's not all. Huahua's technique, Fiend Impeachment of Evil, sends her enemies into a horror-struck state ทำให้ and scatters them สกิ in ล all ทำให้ศัตรู directions. When attacking a horror-struck เหมือนศัตรู enemy, กลัว there's a ตัว chance of กลัว reducing their attack. Oh, แล้วติดส scaring แต็กด้วยนะ enemies. เฮ้ย Nice moves, Huahua. Still not getting judge vibes though. Hey, easy on the trainee. Of course,
When you're dealing with Heliobi, น่าจะ the 5 ดาว more นะ judges, the better. That's why the 10 Lords appointed a seasoned veteran to bring up the rear. I'm talking about none other than Hanya. ตัวลมยังไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะสกิล E เป็นฮิลครับ สกิลเป็นฮิวใช่ไหมเป็นฮิลแล้วก็ลบดีบัฟได้นั่นก็ดีนะแต่ผมเล็งคนนี้อยู่เนี่ยคือชอบตัวละครแต่ไม่รู้ละครมากเลยชอบตัวละครเดียวHanya is another world judge of the 10 Lords Commission. She's a physical character following the path of harmony. I remember that face. I saw her on the Return to Darkness light cone. Correctamundo. Rumor has it, she's one of 2 sisters dedicated to the work of the 10 Lords. She's responsible for predicting karmic offenses and recording corresponding judgments. Or to be more precise, Hanya reads the karmic sins of criminals and uses her oracle brush to record their punishments. She's good at her job and takes it super seriously. In the 10 Lords Commission, her reputation precedes her. Sounds like a 10 Lord celebrity. She's put in the hours, that's struck in the form of dreams. Cool. Sounds like our ghost hunting squad just found its guiding light. No offense, Huohuo, but those sound like credentials. Hey, ผู้กันเธอเป็นผู้กันศักดิ์สิทธิ์ที่เอาไว้แบบเหมือนเขียนความผิดบาปของต่างๆของคน what Hanya can do on the battlefield. During her basic attack, Hanya uses her oracle brush to assault the enemy, dealing physical damage to a single target. She really lives by the pen is mightier than the sword, huh? I'll get my coat. In addition to dealing physical damage to a single target, Hanya's skills, samsara lot, can inflict them with a burdened state. Ooh, is that Hanya's way of marking enemies prior to sentencing? Pretty much. Allies inflict increased damage on enemies marked with burden. And if that wasn't enough, after an ally launches a set amount of attacks on an enemy marked with burden, they recover a skill point. When the going gets tough, Hanya's got your buff. Hanya's ultimate, 10 Lords Decree, all shall obey, can increase speed and attack for a single ally. When Hanya uses her technique during exploration, she immediately launches an attack and inflicts burden on a random enemy. When the enemy won't budge, เมื่อกี้ถ้าฟังไม่ผิดคิวมันคือเพิ่มสปีดใช่ไหม All that aside, in version 1.5, the new stagnant shadow, shape of perdition, will appear within the picture guard map on the Cienjo Lafu. Complete the challenge to อันนี้ obtain บอส new โลก physical บอสโลกก็ไม่ถูก essential นั่นแหละ materials. ตัวสำหรับ Within the เก็บ same ของครับ map, แล้วก็ we'll มี also be welcoming Cavern of Corrosion, Lilikใหม่ Path of Darkness. Complete the challenge to obtain 2 brand new cavern relics, Prisoner in Deep Confinement and Grand Duke Incinerated to Ashes. ลิกใหม่2 อันนะครับ สมบัติอะไรเนี่ยลิลิกเนี่ย That just มองไม่ทัน about เลย brings us to the final อันหนึ่ง section น่าจะเป็น of ไฟป่ะ our Haunted Cienjo special program. Huh? Already? This program isn't nearly haunted enough for my liking. Where are all the ghost stories? You โคตรเพิ่งมาอันเดียวเอง know, beautiful Foxian spirits knocking on your door at midnight. That kind of thing. I think you're thinking of a different ผมว่า program. ซ้อมในเกน Moving ชินแน่เลย swiftly on to some exciting updates. Thanks again for watching, ก็ไม่ y'all, แน่ and อาจจะจ don't บ go anywhere. พอดีก็ Be ได้ right back after the following commercials. เหมือนมันไม่กี่เหมือนนกมันพูดว่ามันจะเปลี่ยนนะ Sick and tired of the daily grind? Had อ่า enough นี่ of โค้ดที่ running 2 มาแล้ว errands? Do you long for rapturous applause and cheering voices? How about increased self-confidence and a แล้ว sense มัน of เร่งนะเนี่ย pride? ค่อนข้างเร่งนะให้จบไว We have Well, an they- opportunity for you. The Boulder Town Martial Exhibition is now open for registration. Put yourself to the test by challenging the best. This event will once again be hosted by Scott Business Alliance. Scott Business Alliance, made for the champions. In order to bring our audience a brand new experience, this event will be adopting a simultaneous exhibition format. อันนี้ก็อีกกิจกรรมหนึ่ง The ใช่ไหมเนี่ย best to prove your กิจ worth. กรรมนี่กิ Enter จกรรม I am the ultimate fighter to register your name. แต่มันบอกโฆษณาไม่ใช่เหรอ อันนี้อีกกิจกรรมนึงเนี่ยกิจกรรมเดิมป่ะ ต่อซูเปอร์ลีกไม่แน่ใจ A stellar Shadow Seeker recruitment announcement.
March 7th, member of the Nameless has put out a cordial invitation for anyone able to restore her photographs to the way she remembers them. The images in question were inexplicably damaged. I lost all มี kinds นา of ให้ไปถ่าย cool รูป pictures. ในกิจกรรมหนึ่ง Beautiful แน่ๆ scenery, ชัดเจ strange น encounters, you ให้ภาพ name เงา it. มาแล้วก็ให้ ให้ เราไป ถ่าย หา Big ว่า reward อะไร for แล้วก็ anyone ถ่าย that รู can ป help me restore the images. Actions speak เป็นกิ louder จกรร than มที่ words. เซ Miss ลล์ราชา March's โดนชิส memories ติ๊กเกอ are ร์ in your นี่ hands. แล้วก็ซิมโลก Madam 8 Herda of the Genius Society is about to launch a limited beta ไม่แล้ testing ว for the newly developed Simulated Universe World 8. Participants will have their costs covered and progress saved for future iterations. In order to บอส participate เป็น in ยำ this ช้าเหรอ offline confidential test, please head to the most mysterious place in the universe, Herda's office. จริงปะเนี่ยบอสเป็น Participants will be บอสเป็น rewarded ใน with นอน the น้ำแข็ง brand new Pentagonia Land of the Dreams and Firmament Frontline Glamoz Planar Ornaments. What are you waiting for? ผมเริ่มชื่อน้องเลยเนี่ยผมเรียกยำช้าจน Good เคยตัว news. The Planar Fisher and Garden of Plenty events are about to อันนี้ begin. กิจกรรมใหม่ ก็เดิมๆแหละก็คือไอ้คูณ 2ใช่ไหม Let the computer do the hard work น่า for จะ 3 minutes ของอัพ and get เอ้ย your hands on สี double ทองนี่คืออะไรวะ rewards together with Argenti. จำไม่ได้เลยก็มันในแนวคูณ 2 แหละ The essence of beauty to appreciate the depth of chivalry. Yes, it is I. อ๋อ เปลี่ยนมาแนะนำอีกคนนึง เป็นแนะนำ Welcome to Interastral Peace Media's second special program, Legend of Cosmic Beauty. In today's program, we will be introducing a new friend Legend of of the Cosmic universe. Beauty Yo, how's my favorite audience doing? Great to see you. We've เกลียด hardly ลาย been เส้น gone, and Albert ให้มัน already หน้ากาก had แก้ว another อ่ะ wardrobe change. Perhaps ลายเส้น you เหมือน didn't ตู get ตา the หวาน memo. หน้ากากแก้วประมาณ We're นั้นนะ about to be discussing a night of impeccable elegance. It's time to get fancy. So, without further ado, allow me to introduce a member of the Knights of แนะ Beauty. นำกลุ่มอัศวินแห่งความงาม Night of Beauty แสดงว่ามันจะมาหลายคนแน่ๆไม่ใช่คนเดียว เนี่ย นี่เป็นคนแรกไง ไม่แล้วมันแนะนำโดยอยู่บนรถไฟแสดงว่าไม่ได้ไปดาวใหม่หรอก แสดงว่า ยังไม่ได้ไป ตัวเขามาก่อน ตัวมาก่อน Argenti is a physical type character following the Argenti path เป็น of ปัน erudition. As เป็ a นกาย devoted ภาพ admirer of Adrilla ผาด the ปัญ Beauty, ญา Argenti spends his life roaming the เนี่ย universe. แดงทั้งตัวแต่เป็นกายภาพได้นะ Ah, so the simulated ก็เหมือนลู universe ก้าแหละ comes Curio, Globe of the Beauty, ลูก้ามัน and Knights of Beauty to the rescue. They're obviously related to the Knights, right? Running into the Knights of Beauty while testing the simulated universe is always a blessing. Those guys are a lifeline in a tight spot, especially when I can't get enough path resonance. Treating people with courtesy, helping others as a matter of principle, and offering sincere praise to all things in the universe. อืม Such is the code of conduct that Argenti lives by. In the simulated universe, not every helping hand is benevolent, นัก but ภา those พผมก็ไม่ provided by คุ้น the อยู่แล้ว knights are beyond question. May the names of Argenti and the Beauty be blessed for all eternity. แต่แก๊งนี้ Speaking เขาจะ of มา which, ทรงนี้หมดเลย Albert, นะ เพราะว่าอย่าง what was ตัวละ that คร planar อย่างดิฟ fissure มาร์เก็ต and ติ้งของ Garden of 1.6 Plenty ก็มี commercial all about? Night of Beauty อีกคนแล้วเนี่ย ใครนะผมลืมชื่อไปแล้วนะ อีกหัวสีฟ้าๆผมจำชื่อไม่ได้ อ๋อแต่มาเจอคนละสีกันใช่ไหม And I know they forgot คนละ our สี end of ไม่ the ใช่ bargain. หัวแดง แต่ว่าน่าจะเป็นรู้สึกว่าจะเป็น Night of Beauty เหมือนกัน That Adrilla the Beauty is the most peerless beauty of them all. Albert. อ๋อด็อกเตอร์เรดิโอใช่ไหมฮะ ด็อกเตอร์สัดส่วนอ่ะ ด็อกเตอร์เรดิโอ Okay. อ๋อ Kind of TMI. เดี๋ยวผมเปิดรูป But ดู I still don't really เป็น understand แนว the นี้จริงนะ concept of เขา the จะต้อง beauty. Allow me to explain. คนดาวนี้จะต้องแบบ Permeates everything. Take Argenti, for Elegant example. From his daily armor cleaning routine. อ๋อแต่แผ่นหน้ามีลุ้นเหมยนี่ All of it stems from his ลุ้นเหมย pursuit เรา of ลุ้นเหมย beauty. Elegance is Argenti's middle name and even manifests itself in his combat. Argenti's basic attack. นี่ ผม มา ไม่ แล้ว กดหรอกนะ ไม่กดหรอกนะอาร์เจนติอ่ะผมหมั่นไส้มัน Justice hereby blooms. ภาพดอกกุหลาบเลย Damage to all เฮ้ยแต่เขาโจมตีหมูนะ Man, I wish I looked that elegant in combat. Argenti's ultimate is pretty unique, เนี่ยสร้างดอกกุห triggering ลาบมา different โจมตีห effects มู่ depending ดู on ชื่อ the ท่า amount เลย of energy consumed. Garden Supreme Such Beauty is the โอ้โห manifold คือแบบ beauty of Adrilla. When consuming a small amount of energy, Argenti's ultimate
For in this garden supreme beauty bestows Oh. can deal damage to all enemies. When consuming all energy, Argenti's ultimate becomes merit bestowed in เป็น my DPS จ garden, ริงๆแหละ which deals greater เน้น damage. โจมตีห It มู่ด้ว also ย inflicts additional damage on a random target. Huh? Wait, so you can choose how much energy to release? That's not all. Argenti's talent, Sublime Object, can allow Argenti to regenerate additional energy and obtain a stack of self-cultivation. Self-cultivation can increase Argenti's crit rate. Oh, Oh. so the more self-cultivation, the fiercer his attacks. Or to put it another way, Argenti needs to attack as many enemies as possible. The greater the number of ทุก enemies, ครั้งที่ the โจมตี faster ศั his ตรู energy จะได้ regeneration, ฟื้นฟู and ด้วย the stronger his combat. Exactly. ผมฟังแล้วผมยัง Stronger ทำได้ combat, ขนาดนั้นเลยเหรอ faster energy regeneration, more enemies ฟื้น to ฟูแล้ว attack. ยังได้ Argenti giving ครีเลท erudition เพิ่มด้วยนะ vibes. I'm here for it. Argenti's technique, เทคนิค manifesto ทำไม่ได้ fierce virtue, can daze enemies within a set range. Dazed enemies are unable to launch attacks. Attacking a dazed ทำให้ enemy แสบ in ตา combat not only deals damage to all enemies, but also regenerates Argenti's energy. Woo! Argenti is kind of handsome. I'm feeling a little dazed myself. มันดูตัวละครที่แบบว่าพยายามจะให้กดคิวได้ Say บ่อย let's ๆนั่นแหละ get a kill. เพราะมันเน้น That's โจม true. ตีหมู่อะ Then Argenti fans are in for a fatal surprise. อัน in นี้คือ version ภารกิจเพื่อร่วมทาง 1.5. นะครับ In Night of Universal Hallucinations, Trailblazers will encounter Argenti en Night route of to a Universal washed ดูท่าแล้วก็ยังอยู่บนเรือ อยู่บนรถไฟเลยอยู่บนเรือต้องพูดว่าเรือพี่ I shower every day. Slow down there, Trailblazer. Have you never asked yourself how the Astral Express stays ใช่เล so ย clean and shiny? ไอ้รถไฟโดนโจมตีจากแมลง Pom-Pom แล้วก็ is มี cleaning up คน after แปลก us. หน้าขึ้นมาบนเรือมาช่วย Because the จัดการ train แมลงให้ stops at Washtopias along its journey. Washtopias specialize in cleaning interstellar craft. There are all kinds of fast-acting, lemon-scented, ต้องรออีกแค่ไหนถึงจะไปดาวใหม่ All you need to know is that the encounter with Argenti is one of excitement คง and จะไม่ wonder. รอจน 2.0 เลยมั้งเนี่ย เหนื่อยเลย Bird tells me he's set for a showdown with the entire crew. แต่เขาจะค่อยๆโผล่มาอย่างเงี้ยเหรอ โดยที่ Why ยัง don't ไม่ we ไป always ไม่ถึง either ดาว in ใหม่ a เนี่ยนะ fight นั่นดิ or on the way to one? A fight, you say? Far too poor a term. What you meant to say was a chivalrous display of gentlemanly fortitude. เอ๊ะเกมชินมันไลฟ์3 ทุ่ม2 ทุ่ม 10ใช่ไหม only 4 ทุ่มครึ่ง challenges those who he ทุ่ม deeply 10 ทุ่ม respects. 10 ก็ใกล้แล้วนี่แป๊บเดียว You mean that the illustrious galactic ก็เดี๋ยวรอดู baseballers ถ้าเกนชิน reputation ขึ้นแล้วก็เดี๋ยว don't เรา precede ถ่ายไปเกมชินแล้วเราคุยเกมชินได้ง่ายกว่าเราคล่องปากกว่า เดี๋ยวเกนชินเราคล่องกว่า รางดาวพุ่งตรงว่าเราเล่นกันแบบเหมือนกับขัดเวลาขัดตาครับไปอันนี้ Finally! First off, during the มาแล้วนี่ล่ะ หัวมาก่อน ตีดาวแบบ Trailblazers can obtain the limited 5-star character Wah-Wah. Yours, Alan. my favorite scaredy cat trainee judge. During the second phase of version 1.5, โอ้ we'll be จบเลย welcoming two อาร์เจนติไปอยู่กับ มาจากอาร์เจนติ Lords of ทำไม Sanctuary. ไม่เอาไปตู้แรกวะ Trailblazers can obtain the Tyler. limited 5-star character Argenti. โอ้แล้วน้องลิกอยู่กับอาร์เจนติแล้วคืออะไรอ่ะ Meanwhile, in Lilan. Contract Lilan Zero, Silverwolf. the familiar face of Silverwolf will be joining the war. Not to mention the 4-star character Hanya, who will be Silverwolf ผมอยาก appearing เพิ่ม in both the aforementioned เพิ่มดาวเหมือนกัน second นะ phase character of E1 ก็ดีนะ Long time no เดี๋ย see, วรอดูก่อน Silverwolf. I wonder if อา her จจะ game กด accounts are E1 doing any หรือ better. ไม่ก็กดไลค์โคนอะ แต่ไลค์คนก็จะดีมาก You first. ไลค์คนเขาก็ดีเขาจะให้ And now, it's เพราะช่วง time นี้ to ไม่ได้ take อ a ยากได้ look ตัว at ใหม่ version 1.5's light cones. In the first phase of version 1.5, the drop rate for the 5-star light cone, Night of Fright. ให้น้องถือคัตเตอร์อะ On the second phase of version ไล 1.5, ค์โค the น 5-star light cone, an instance before gaze, will enter the light cone event warp. At the same time, the drop rate for the 5-star Ah. light cone incessant rain will be boosted. All aboard! The train is about to make the jump. And here's some other cool stuff. Starting from 1.5 within the team selection and character ascension screens, every character will have brand new voice This is a lines. different kind of arena. อ๋อมีเสียงพูดใหม่ อ๋อมีเสียงพูดตอน มีเสียงพูดเพิ่ม Is that Woho's ascension line? So cute! Wait, if a character's already fully ascended, can we still hear their line? We got you covered. All audio lines get saved in the index.
You can listen back อันนี้เป็นความเจริญนะครับมีโลฟังเสียงภาคอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไว้เอาไว้ดูว่าใครที่มาเยี่ยมยานบ้างแล้วเพราะบางทีเราก็งงนะมายังวะอะไรบางทีเรางงเพราะปกติคนที่มาเยี่ยมยานครั้งแรกอ่ะเราจะได้เพชรเจมไงได้เพชรได้5หรือได้10นะได้10มั้งได้10มั้งแต่ปกติพอจบเควสเขาปุ๊บมันก็มักจะมาเลยอ่ะใช่ก็จะมาเลย Restart the challenge. When re-challenging, previously used technique points are replenished. A chance to replay. อันนี้ก็ความเจริญนี่ครับเทคนิคกลับมาคือง่ายๆคือในอบิทอ่ะมันจะรีเทคนิคให้Doesn't mean you have to redo the first half. Whew, that is a relief. And when entering the Forgotten Hall, your combat lineup for each stage is now remembered. Forgotten Hall ผมได้ไม่เต็มผมได้แค่9เองอ่ะผมพอให้9ก็เลิกอ่ะได้ไม่เต็มอ่ะ No need for manual selection. ยิงซิมมาแรงนี่แบบโอ้โหยังเล่นไม่จบเลยผมปล่อยเลยเล่นไปได้นิดเดียวเองเราเทพไม่พอมันก็เครียดต่อเปล่าถ้าต้องเอาให้เต็มไม่ครบเนี่ยผมเครียดต่อเปล่าโค้ดสุดท้ายมาแล้วแสดงว่าใกล้จบนะครับตามแสดงว่าอันนี้ผมพูดเลยนะเขาจงใจเว้ยให้มันจบพอดีเกนชินนี่ไงเกนชินไอ้นี่ขึ้นแล้วเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ขึ้นนับเวลาถอยหลังขึ้นนับเวลาแต่มัน10 นาทีไงมันก็ช้าเยอะเดี๋ยวเราดูที่จบสุดท้ายก่อนผมคิดว่ามีเซอร์ไพรส์นะรางดาวเนี่ยผมคาดหวังอยู่เลยเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ตอนจบอ่ะเกนชินขึ้นนับเวลา5 นาทีเดี๋ยวเราไปดูเกนชินกันต่อเกนชินนี้โม้ได้เยอะเพราะเราเล่นกันทุกวันรางดาวนี่ผมพูดตรงว่าถ้าไม่ติดต้องอะไรวันนี้ก็บางทีอาจจะไม่อยากเข้าบางทีไม่มีอะไรแล้วอะผม70แล้วนะรางดาวนี่คือแบบผม68นั่นแหละคือแบบมันเริ่มตันแล้วอะHey folks น่าจะพอดีกันเป๊ะเลยมั้งเนี่ย Me too. Me 3. Good to see you again, Trailblazers. You're just in time to help us wrap up version 1.5 special program. Is it that time already? I was just getting started. Be my guest, Trailblazer. This owl is ready to flap. Aren't you forgetting something, Albert? นี่เริ่มเอาโทแล้วจะปิดละ The thing. What thing? The thing. That thing. นี่ไงเห็นปะมาจริงด้วยเห็นปะมาแล้วแจก10 โลนะครับเขาแจกทุกแพทถ้าไม่แจกโดนด่าเนี่ยเพราะมันแจกกันจนแบบเขาแจกมาตลอดอ่ะแจกมาตลอดอ่ะเดี๋ยวใครถามถึงโค้ดเดี๋ยวผมไปโพสให้ในเพจนะครับเดี๋ยวผมโพสครบทุกอันนะทั้งเกนชินและรางดาวเดี๋ยวโพสเดียวเลยครับเดี๋ยวโพสให้นะครับHuohuo's tale backstory, Hanya's 10 lords expertise, and Argenti's mysterious search for the beauty. ก็คือง่ายๆคือว่ารางดาวก็คือแจก10 โลเหมือนเดิมนะฮะ And with that, Trailblazers, I bid you a peaceful onward journey. Thank you for supporting the IBM. See you in the next one. พอดีเลยจบเลยเหรอว้าดูซิตอนท้ายมีอะไรไม่มีอะไรแล้วมั้งขึ้นแล้วจบแล้วเพย์5ฮะบ๊ายบายจบไปเลยเดี๋ยวผมไปปรับไปที่สลับไปที่นี่ก่อนแป๊บนึงครับเดี๋ยวขออนุญาตเมาส์หายแป๊บนึงเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเกนชินก่อนเดี๋ยวขอสลับไปเกนชินก่อนนะฮะทวิตเนาะทวิตเหลืออีก2 นาทีไม่เป็นไรไม่รีบดังดาวเกนชินนี่มันพอดีเป๊ะจริงๆเขาจงใจนะผมจงใจแบบชัดเจนมากเลยก็พอดีช่วงนี้สตาร์เร็วมันยังไม่มีอะไรด้วยแหละไม่ใช่แผ่นใหญ่ไม่ใช่แผ่นใหญ่ก็เลยแต่ผมเกลียดทวิตมานะแม่งมาคับมีโฆษณานี่เหลือ1 นาทีนะครับสำหรับ
เกนชินผมจะรางดาวเล็กหนาวเนี่ย ขึ้นแล้วนะฮะคุณจะเห็นเราพูดถึงในภาพก่อนในภาพนี้ก็คือจะเห็นว่ามีฟูรินะ4 คนนะครับท็อปยังไม่ได้เอาขึ้นวิดีโอขึ้นปะ ขึ้นแล้ว โอเคมาแล้วมันจะดีเลย์นิดนึงผมไปตั้งดีเลย์ไว้2 ปีไม่ได้ตั้งใจใช่ในรูปนี้มีฟูรินะอยู่4 คนเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่ครับนิดนึงสังเกตในภาพนี้จะเห็นมืออยู่ด้านซ้ายเรารู้เลยว่าเป็นมือใครนะครับเห็นปะมือฟูรินะอยู่ด้านซ้ายก็คือมือของเจเล็กนั่นเองหรืออเล็กโน่นะครับอเล็กชิโน่นะครับอเล็กคิโน่มือดำมีคนแซวว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าไม่แตก10 โลนั่นสิน่าสนใจนะผมว่าดราม่าแน่นอนปึ้งทำไมไม่แจกวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเสียงดังพอยังโอเคอีก14 วินะครับใช่มือพ่อใช่มือท่านพ่อนะครับเคนชินก็ไม่น่าจะไม่นานนะผมดูท่าแล้วมาแล้ว Though it appears that you've managed to win over part of the crowd, some of your testimony doesn't add up. You can be rest assured that I, Farina, the god of justice, will get to the bottom of this matter. No detail shall escape me. Yes, that sounds perfect. เมื่อกี้เขาแนะนำตัวนะว่าเป็นฟูรินะก่อนออกจากติดเลยนะ A god must not allow any detail to slip through the cracks. My dear citizens, just as the will of a god remains opaque to the understanding of mere mortals, so too is truth unmoved by even the strongest of wills. I will now speak to the defendant. ไม่มีซับนะครับ If you honor the values of truth, justice, and divinity, then you are compelled to provide an accurate account of your actions. Hey, that's not bad. Now what's next? It's so hard to predict how people are going to react. What should I say during the trial tomorrow? Lady Farina, what are you doing? Oh, Rivulet! As the god of justice, it is only expected that I should remain informed of every trial and make the necessary preparations. Is there something that you needed? If you wish to seek an audience with me, then please make an appointment with Sir Intendant Chevalmeron in advance. ฟูรินะมาซ้อมอะไรทุกอย่างอยู่แล้ว According to the judgment of the Oratrice Mécanique de la ตัวอย่าง the Hydro Archon to be punished via the death sentence. หมีมันเก่งนะครับตัวอย่างมาน่าสนใจทุกครั้ง You and I both know that there may be issues with the primordial sea. Everyone on the street who happened to be close to the water didn't have a chance to escape. As the water levels rose, they suddenly disappeared. Shouldn't gods be all-powerful? What's done is done. Just trust me. You're Archon. Never mind whether you can truly convince yourself to or not. ใช้ดาบ ใช้ดาบ Show begins. Shower me with praise. จะเห็นว่าชุดเปลี่ยนสีนะครับ Let my name echo in song. What's the news? ชาร์ลอตมา ชาร์ลอตว้าว Say cheese. ชาร์ลอตนี่แหละแคปเจอร์ของจริงเขาจะว่าใช้กล้องเลย Breaking news. I know you're not a local, but I'd avoid getting too close to any water that looks strange all the same. There's something ominous about it. โดนอะไรเนี่ย นาเวียตกไปไหนอะ I mean. The prophecy. Yes. What has been prophesied will be fulfilled. I, Farina, will use this trial to show the world the true meaning
หมายถึงบอสใช่ไหมน่าจะเป็นบอสพื้นที่มากกว่า You have never been as superficial as you have presented yourself to be. No more excuses. Then why should we acknowledge it? For so long, why did you deceive us? Applaud and rejoice. We're just a moment. This isn't right! Trial of the Hydro Archon. Seem to remember The floor will now this trial begin. is... I now understand the true purpose behind this position. เฮ้ยมังกรน้ำเหรอ โอ้ปาวาน ปาวานนี่ไอชาย นี่ไอ้ชาย Everyone's dead. Papa, what should I do? โอ้ยตัวเป็นเลื่อเลย The prophecy that you've been fretting over should now be in full swing. อาจารย์จริงรู้นะครับเมื่อกี้ I suppose What a game. this would also be the justice that belongs to you. All will eventually end in a magnificent and dramatic trial. เฮ้ย Farewell, Nervalette. I hope you've นี่คือโรง enjoyed ป the ลากร part นะครับ you จบ played these อยู่ใต้น้ 500 years. เป็นตัวอย่างที่ไม่บอกอะไรเลยนะครับน้อยมาก ำเรารู้แค่ว่าเกิดเรื่องตามคำทำนายคือน้ำท่วมฟอง น้ำ เพล ท่ว ง ม และน้ำท่วมนี่ โคตรแรก น้ำท่วมนี่เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรือเกิดขึ้นในอดีตด้วยนะจริงๆแล้วเมื่อกี้ ใช่อันนั้นเราไม่รู้เรารู้แต่ว่า เออ ฟองเพลงโดนน้ำท่วม ใช่ อันนี้โค้ดแรกนะครับ คนแรกนะครับ ใครที่ไม่อยากจดก็เดี๋ยวรอได้ในเพจก็จะแปะให้เหมือนเดิมนะครับคือเราเล่นมา 4.0 4.1 เนี่ยเราแทบไม่รู้อดีตของฟูรินะเลยนะ ไม่ได้พูดถึงเลย แทบไม่มีพูดถึงอ่ะ 4.1 เนี่ยเป็นแพทของพี่นิวเลยด้วยซ้ำคือเราได้รู้ปุ่มหลังพี่นิวเยอะมาก แต่ว่าเราแทบไม่รู้อะไรของฟูรินะเลยอ่ะ ฟูรินะคือเป็นมาสคอตจริงๆอะตั้งแต่4ตัวนี้มาสคอตแต่เมื่อกี้ที่เราเห็นแน่ๆคือมีไอชายอะกลับมาแล้วมีบทที่นายของคิดถึงแล้วก็ประวานแล้วก็ตัวละคร Hey ปริศนา travelers, welcome to the โอเค Genshin เอาไป Impact เที่ยว version พูดแล้วเราพูดแล้วแหละ 4.2 special program. คนที่เห็นเมื่อกี้คือสเกอร์นะฮะ ก็คือ I'm อา Sarah จารย์ Miller ของ Cruz, the บัก voice ชาย of นี่ the บักชาย traveler Lumi. โอเคเอาไปเที่ยวปล่อย And แล้ว I'm joined today by two guests to bring you the latest เอาลง news ตู้ for ได้ the เลยไหม upcoming version. Okay, why don't you introduce yourselves? All right, yeah, sounds good. I'll start. Hey everyone, I'm Amberly Connors, the voice of Farina, and I am super excited to be on this special program today. Travelers already met the Hydro Archon at the start of their journey in คาดหวัง Fontaine. ว่า 4.2 ในเรื่องหลัก As น่า the จะ story ยาว continues, how will this special god นั่น avert สิ the คาด crisis หวังเหมือนกัน foretold in the prophecy? ถ้าเราจำกันได้ตอน 3.2 ตอน Yeah, I hope everyone's น้องนา excited to see what happens next. ยาวโคตร Yeah. I sure am. I'm at the edge of my seat. My name is Ray Chase, and I'm the voice of Neverlet, the dragon sovereign of water and Udex of Fontaine. 4.2 เนี่ยเราได้ I'm จะ sure ได้ many of you รู้ already อดีต consider ของ Neverlet a Full very Art trustworthy ต็มๆ partner, and I ก็คือ hope เป็น you แพท look ของ forward เขา to เลยแห seeing ละ more of him in Nice. version 4.2. จาก Yes, ที่เรา for ไม่รู้อะไรมาเลย sure. ของ Totally. เขาเลยตั้งแต่ขึ้น ไม่ มา รับภาพ 4.0 โปรโมทใดขนาดนี้ถ้าไม่ใช่ฟูย่า Let's ก็แย่ dive นะ into the major content that we have coming in version 4.2. In the intro, Farina said we need to แต่ make ข้อ an สังเกต appointment คือ with เราไม่เห็นอเล็กซิโน่ Surintendant เลยนะ Cheval Moran. So, มาแต่มือนะ she's really busy as Fontaine's แค่ Archon, มือใน and เนี่ยในเทป she's เอ a อใน pretty ภาพ big ภาพ celebrity at the เออ Opera House. So, the special program team gave me an itinerary to follow, and it appears to show all of Farina's recent plans. Farina's recent plans, let me guess, she's going to be going to trial, and then another trial, and then another. Actually, that sounds about right. Okay, the itinerary seems pretty packed, so let's take a look at the first item. เปิดไอเทม Oh, looks like Ray called it. Wow. Hmm. Yeah. There is nothing more important to Farina than attending trials at the Opera House. But this trial is a little Archon different Quest. from the usual. โอเค Ooh, บทที่ interesting. I know, Botija. I know. I keep looking at the water rushing I in. I'm like, know. what's happening? Yes, it looks like there's some spotlights and like it's like
จะมีบทเดียวเหมือนตอนน้องนาก็มีบทเดียว ใช่แต่ยาวใช่ไหม 3.2 แต่ว่ายาวมาก Maybe also Nouvellette is keeping an eye on things from behind the scenes, maybe? Very serious. He's always keeping an eye on stuff and always just a little bit disappointed. Fair. Okay, in version 4.2, travelers will get to experience Act 5 of the Fontaine Archon quest, Masquerade of the Guilty. We'll team up with Fontanian ไอ้ Masquerade friends of to the delve Guilty เนี่ยมัน deeper คือ into the สิ่งที่ hurricane เป็น of events and face โปรยตั้งแต่เควส the รอยเท้า impending นะ destruction foretold by the เรื่องสุดท้ายจ prophecy. ริง Travelers will gradually unveil new facts behind this crisis and encounter an evil that ซึ่ has ง been lurking in เรา the จะได้รู้ swirling ว่า depths. เบื้องหลังของประกาศที่เที่ยงธรรมเนี่ย I know. มัน คืออะไร คืออะไร I know. Swirling depths. Very spoopy. Right. So, you know, แล้ว the เขาเอา prophecy ไอ้หิ in น Fontaine น้ำมาด้วยนะ is เห็นปะ on the brink of coming true. ใช่ใช่ And มีไอ้ this is possibly the คำพูด greatest คำพูดอยู่ใน crisis หิน we've น้ำอะ faced in our journey through Teyvat. Definitely. In version 4.1, we learned about this precarious situation involving the rising primordial seawater. Neuvillette barely arrived in time to hold back the seawater from engulfing the fortress of Meripede, but still, the water has reached Poisson. Luckily, the crisis was averted by Navia's leadership yeah, of the Navia Spina de doon, yeah. Rosula. Though we probably Ngay. can't dismiss the assistance Ngay, provided by the Alekino. maid either. เจอนา Whatever เวีย her ด้วย end goal may be, it seems like she sincerely wants to save Fontaine from the prophecy. But there's only so much that we can say. Travelers will have to go and play through the version themselves to discover the clues, adventures, and stories to come. Yes, exactly. So be sure to play through, uncover hidden truths, and witness this epic chapter of Fontaine's history for yourself when hello? Act 5 of the Archon quest becomes ฮัลโหล available. ครับพอดีเมื่อกี้ผมปิดไมค์แป๊บนึง So is that Oh, right? Hey, question. อยู่ปกติอยู่ปกติ Have we forgotten a pretty Jodam important at top. character who's been Jodam missing à? from the fortress of จอ Meripede? ดำจอดำ Oh, yeah. แป๊บนึงนะ Oh, you mean Child? Yeah. Yeah. Where's Child? We searched all over the fortress แป๊บ for นึงนะพี่ him. น้องครับ Yep. น่าจะขึ้นแล้วนะ I guess we'll just have to live with the suspense for a little longer. โอเคกลับมาแล้ว Not ideal, but it's fine. It is what it is. It is what it is. But we saw Child appear at the end of the last version's Archon quest, so it probably won't be long until we see him again. Okay, good. Okay. But we really need to talk about Farina. อืม What? She's confronted with a อ่ะทอล์กabout พูดดีนะแล้ว because she's confronted with a crisis that's We'll tough talk for about that even now. one of the great elemental dragons. Of course, Fontaine will have the travelers help, เราควรจะ but ต้องรู้เรื่อง what ทั้ง choices หมด will ของ our ฟูริ Hydro นะในแพท Archon นี้ make in the face of the crisis? เพราะอย่าลืมว่าตอนจบแพทเราต้องไปคุยกับฟูรินา Just นะ like the prophecy itself, all will be revealed ส in งสัย the จบ fated แพทคุย time. กับพี่นิวแน่เลย But knowing Farina, perhaps she'll have made some preparations. Huh. Once again, ไม่หรอกเราคุยกับ disappointed. พี่นิวไปแล้วนี่หว่าตอน ใช่ตอนที่จะโซน No way. Come on, guys. น่าจะเป็นฟูรินาแหละฟูรินาที่น่าจะ Okay, to bolster คุย everyone's รู้เรื่องแล้ว confidence in น่า Farina, จะคุยรู้ let's เรื่อง learn a little more about this one-of-a-kind Archon. Why are you just standing there with your mouth gaping? อ่ะชุดสีด You must be stunned and at a loss for words. Understandable. It is I, after all, Fontaine's most beloved star, Farina. I'm on a very tight schedule, so you're lucky to even get an appointment with me. Oh my gosh, I love her outfit. Yes. Oh, and her eyes, like each of them are different. She's got these little eyelashes and her hat. ำ Oh, You it's know, amazing. you'd expect for a Hydro Archon ดาบ that she'd have มัน the ส best วยอะแต่ว่าไม่ drip. มีงบจะเปิด Oh, Oh. yes. Ooh. พี่นิวยังพูดนะครับเป็นไฮโดรอาร์คอนนะครับ ทุกคนเลิกพูดสักทีก็ไม่ได้ You know what I mean? Yes. ฟูรินาเป็นไฮโดรอาร์คอนชัด Fontaine's เจน biggest celebrity for you. And speaking of drip, let's take a look at her combat abilities. ไปดูสกิลฟูรินากัน มา Being too popular can be such a hassle. Who knew แล้วมาอยู่ that ตรงน้ำ people พุ would ด้วยนะ adore แหม me so much? มีนั่งฟองน้ำด้วย Strike a pose. เปลี่ยนชุดนะครับแล้วก็เรียกพวกมาได้ เดี๋ยวพวก Let the world come alive. ไม่ชาลอดยืนถ่ายรูป ชาถอดยืนถ่ายรูป Whoa, that is Wow. so cool. Oh my gosh. Oh my gosh. I like the way
she kind of like bows. Very Mhm. dramatic. Yes. Very much. It's like all of her moves are part of a performance. Yes. Totally. Also, look at her elemental burst. Her presence really fills the stage. Everyone else is just an extra. Wait, so the creatures that Farina summons, they look a lot like the Fontimer aberrants that we've encountered before. There's a seahorse, a crab, an octopus, and they are all so cute. Yep. Oh, I love them. Me too. Oh my gosh, no, the octopus is even wearing a hat. What a distinguished little เขากำลังพูดถึง gentleman. ไอ้ตัวที่อยู่ข้างๆคุยนะอัน correction นั้น here, Sarah. They're a bit different from Fontimer สกิล E aberrants. ของ I would know. To my knowledge, these creatures are Farina's, quote, honored guests. They even help manage her daily affairs. Yes, exactly. So, Farina often invites guests to her tea party, which is known as the Salon Solitaire. And those creatures are actually special guests of the Salon Solitaire. And she even gave each member a name. Oh my gosh. Yes. So you've got the maid, Mademoiselle Craboletta. เขาเรียกพวกนี้ว่าซาลอนโซลิแทร์ They're the best. The crab, the one that's a crab, I assume. Absolutely. มัน Okay. Yes. ผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรเนาะ Sir Intendant Chevalmeron. Ah, there he is. And the conferencier, Gentilhomme Usher. Oh. And that last one is a stickler for propriety. Oh, okay. So when Farina said to make an appointment with Sir Intendant Chevalmeron, this is who she was referring to? Yes. Oh, no, no, no. my God. Wow. I didn't know it was so cute. Exactly. Farina even makes him spew bubbles in her idle เล่น animation. ฟองน้ำ Oh my gosh, that's adorable. Okay, I'm sure everyone is just itching to know more about the skills shown in that clip. So, Amber, why don't you take it away? Tell us everything. Yes, you got it. Yay! So, Farina is a Hydro Sword user. Okay. She usually defaults to an Usia Arca alignment in combat. ยิงทำดา When เม in จ this ช่วยยิง stage, น้ำ her elemental skill invites the three ก็ให้ members นึก of ถึง the ว่า Salon ออส Solitaire, 3 ตัวครับ Mademoiselle Craboletta, Sir Intendant Chevalmeron, and แต่เป็นออสที่เคลื่อนที่ได้ Gentilhomme นะ Usher to the stage. I ใช่ love ใช่ it. It's so เนี่ยเขา cute. จะเคลื่อนที่ตามเราได้ And, you know, these salon members will attack nearby opponents, prioritizing the target of the active character. Ooh. Their damage increases the more characters there are in the party over a certain HP amount. Okay, I was listening to all that, but at the very top, you said that she usually defaults to an Usia Arca alignment. So she has more than one alignment? Yes, exactly. Farina's charged attack not only deals physical พอใช้ damage, ชาร์จ attack ก็ but จะเปลี่ยนโหม also ด allows her to switch between Usia and Numa Arca alignments. Whoa. Wow. Based on what we just saw, it seems like her Arca alignment has an effect on her other skills as เอา well. ง่ายๆก็คือเขาพูดแล้วนะว่ามันเปลี่ยน Farina's มันเปลี่ยน elemental สแตท skill ด้วย changes คือเปลี่ยน depending on whether she's จากไอ aligned วิญญาณ with เป็นอะไรนะ Usia ลืมแล้วมัน or ชื่อ Numa. เปลี่ยนจากที่เหลืองกับสีม่วงอ่ะ Super เอาง่าย เปลี่ยนจากภาษา After เป็นวิญญา Farina ณ uses her charged attack to switch to a Numa Arca alignment, her elemental skill summons ก็คือ the ง่ายคือคุย Singer นะ of จะมี Many 2 อัน Waters เลยใน to ตัวเดียว provide healing to nearby เหมือน party มีสกิล members. E 2 แบบ Yes. ใช่ The summons created by วิธี Farina's การเปลี่ยนคื elemental อกดชาร์จ skill ตี will นั่น remain เอง on the นะ field ครับ for a period of time even after ซึ่งแบ Farina บ is ที่มี switched ตัวเดียว out. เนี่ยจะเป็นฮีล Farina's elemental burst deals แต่แบบ damage ที่ to เป็น3 ตัวเนี่ย surrounding จะออกมาช่วยโจ opponents. มตี And when the party member's HP increases or decreases, Farina will accumulate fanfare points. That's my ตี trumpet. ของผู้ลินาเนี่ย Amazing. So, Farina increases the damage ช่วยบัฟใช่ไหม and the ใช่เป็ incoming นบัฟ healing ครับเป็น bonus บัฟ of nearby party members based on the amount of fanfare she ช่วยบัฟ has. ตาม Wow, it ตาม seems like this HP fighting ที่เพิ่ม style ขึ้นหรือ really ลดลง suits Farina's character. It's very showy ก็คือ and เป็น unpredictable. สแตทของนี่แหละ Totally. ของ I can already เกต see ของ the เมือง fluctuations น้ำเนี่ย in my คือ team's ให้ที HP รถที่มี bar. เพิ่มก็จะเพิ่มส That แตท healing skill might come in handy. Yeah, for real. And due to her knowledge of deepwater aberrants, Farina's passive talent can decrease the cooldown on abilities gained from the xenochromatic ลดคูลดาว Fontimer ของไอ้ aberrants. Wow, you can say that again. พลังในน้ำอะ And อ๋อเหรอ that'll make it even โอ้ easier อัน to นี้ไม่รู้ uncover มาก่อน the อันนี้ไม่รู้จริง secrets lurking in the เออ depths. Always the secrets lurking in the depths. เอาไว้เล่นในน้ำได้เลย And I almost forgot. In and out, lord cooldown. Whenever one of Farina's summons is on the field, Farina
gains the ability to walk ตัว on ดีคนละแบบ water. walk on water ว่ายน้ำเร็ว So ขึ้น cool. นี่ไงใช้สกิล Hey, ดีแล้วจะเดินบน I น้ำ actually ได้ saw that Freena's outfit changes whenever she switches between arc Oh alignments. yeah. Yeah, good eye. You're correct. you. It does change, but you know, such ผู้ as ท้า the ชิง charm เค of ยะคนใหม่ celebrity, I suppose. Yes. So if you want to อ่ะ learn มีเคว more, สของฟูรินะด้วย then Quest be sure story. to accompany her on her story quest, the Animula Kuraji chapter. Amazing. Okay, so next up we have another old friend to introduce. She's now able to join the traveler's party with her trusty companion, Monsieur Verite. อ่า That's right. อ่า It's Charlotte แน่นอน Charlotte. ชาร์ลอต Yay! Adorable. So cute. We've known Charlotte for a while now. The traveler met her during the Summoner Summit event, which took Look, them there's on an Charlotte on adventure Twitter. all over Tibet. 3.7 Yes, ป่ะ that's right. Charlotte's Look, hard-hitting ประมาณนี้แหละไม่ได้ Charlotte 3.8 uncover the truth really leave an impression, don't they? Yeah. That's right. During our journey in Fontaine, didn't she treat the traveler to a magnificent meal in order to get a scoop Oh, about banana. Ridesley? Though she didn't end up สกิล getting ก็ the ดูดี information นะ she เมื่อกี้เห็น wanted แบบ in the ก็ end. โอเค But I don't think that will deter her. She'll always be in search of the truth. The world is her treasure chest, and only her camera ว่าแต่ can มีใครรอ determine its Charlotte ไหม contents and the truths. น่าจะมีนะคนน่าจะทะเลาะกันเยอะ Speaking of her camera, Monsieur Verite มีคนบอกว่าชนะ just เค so ยะไป happens เยอะ to เลย be แค่ her เดินบน greatest น้ำได้ assistant ใช่ and จริงชนะเค companion. ยะ They're friends. Charlotte's talent for photography is truly a marvel. No matter the subject or setting, her photos มีคน somehow always capture มัน an ต้องมีคนเอามา unparalleled sense of เดิน artistry. จากมอนส The เตปไป peerless อิ Monsieur นาซุมะ Verite แน่ turns her photos into eye-catching mementos. In fact, many Fontanians even cut the prints out of the newspaper and keep them as clippings. Oh, that's so cool. And Monsieur Verite is so cute. ชาร์ลอตเขาเป็น Even สื่ has อเว no ทใช่ไหม little hat and tie. ใช่ใช่ใช่ No! Charlotte actually commissioned both of those items from Chiori. She even commissioned Monsieur Verite's accessories in several different styles to match different interview settings. Isn't that cute? Wow. เสียดายถ้า That ชาร์ลอต is เป็น pretty 5 ดาว เราจะมี thoughtful. อาวุธชาร์ I ลอตเป็ suppose น that น้อง just กล้อง shows how นี่ much น่าจะเป็น Charlotte กล้อง cherishes her own Monsieur Verite. Yes, it really does. Okay, let's go ahead and take a look at Charlotte's character showcase, shall we? มา Let's do it. Yes. คาแรคเตอร์โชว์เคสละ If you keep your eyes peeled and your mind โอ้ยยังถือ engaged, พิมพ์อ่ะ you'll find there's always a new story nearby just Apa nak waiting to tahu? be discovered. อ๋อถ่ายรูป Say สกิ cheese! ลเขาเป็นถ่ายรูปหมดเลยอะ อืมเฮ้ยแคปเจอร์เดินได้ด้วย Breaking news! น้องนายทำไม่ได้นะแคปเจอร์เดินไปด้วยอ่ะเออ Wow. Oh, amazing. เขาเป็นนำข่าวไง She เขา is ต้องแบบ really like ถ่ายรูปในทุกส moving ถานการณ์ around. Yes! Honestly, it's just what you'd expect of a reporter for the ไม่ได้ series. อันนี้มี Even คน her มีคน combat ถามว่า skills involve ถ้า taking ไม่ผ่าน photos. เควส Isn't that ก็ยัง cool? มันไม่ได้ I นะ mean, like, what a lively Tidak. character. Her combat moves, Wait, like I was Akon. saying, she's Akon moving kon. around. Akon. They're super Akon. dynamic. It seems like Yes. she's always on the move. News on the march. Exactly. Charlotte is an expert at applying the skills and talents that she's developed as a ชัดเจน reporter สื่อเวท to นะครับ other areas of her life,เขาเป็น and that สื่อเวท includes combat. With her trusty companion, Monsieur Verite, เขาไม่ได้ยิ she งเวทออกไป captures นะเขา enemies ใช้ from แบบ all ถ่ายรูป angles, อะ ถ่ายรูป unleashing attacks while discovering ถ่าย and รูปว่าติด exposing มาร์ก their weaknesses. นะติดมาร์ก Honestly, I would expect nothing less Dai- from one of Fontaine's อ๋อ most นี่คือสกิล famous ท่าใช่ไหม reporters. ถ่ายรูปแล้วติดมา Who knew cameras ได้ could do พลั that งงาน though? ทั้ง3 รูป I didn't know you could use them as a weapon. The Same. more you know, I guess. Okay, here's some cool stuff. Charlotte's elemental skill applies snappy silhouette to opponents caught within อ๋ the อกด viewfinder ค้าง of the ได้ camera. ค้างได้ During this ใช่ effect's duration, marked opponents will intermittently take damage. Wow. Holding Charlotte's elemental เฮ้ยได้ skill พลังงานเยอะอยู่นะ strengthens เนี่ย these อืม effects พ and ลังงาน applies เยอะจนแบบ focused impression เป็น to ตัวแบตเตอ opponents รี่ได้นะ instead. เนี่ย Now her elemental Ani burst anti, diba? creates a new Anti. flash field that Sang continuously field. restores HP to party members within its range. ตั้งฟิลและฮิ Monsieur ว Verite, he's also going to join in and แล้วก็โจม intermittently ตีมอน attack ได้ด้วย opponents during the duration of the ability. As an experienced reporter, Charlotte is an Diona เลย expert at adapting her methods to match the แต่ needs เดียว of หน้า the ยังมี target. เกราะ When มี paired โล่ with Fontaine characters, Charlotte receives a แต่ healing Charlotte เน้น bonus. ฮิว When paired with non-Fontaine characters, she receives a ฮิวกับแปะ cryo น้ำแข็ง damage อ่ะ เอา bonus. ง่าย Now that is not ๆมาดู all. เขาแปะ There น้ำ is แข็งได้ตลอ more. ดเวลา During เพราะเขาเป็ the นสื่อเวท 4.2 special event, travelers can complete a quest to receive a special gadget called the zoom lens. When Charlotte Wow. activates the zoom lens, it will trigger her passive talent called first person shutter. Oh my gosh. When that's you amazing. hold her elemental skill, the gadget will cause you to enter photo mode instead.
That is so cool โอเคเมื่อกี้เขาอธิบายแล้วก็คือมันจะมีเควสพิเศษให้เราไปเล่นพอเล่นจบปุ๊บเราได้การ์เจ็ตมาแล้วการ์เจ็ตเนี่ยทำให้คนที่มีชาร์ลอตเนี่ยถ่ายรูปได้จริงๆคือกด E แล้วการเป็นถ่ายรูปอ่ะ Farina and Charlotte will both be นี่ featured ตู้ in แรก version โอ้ฟูริน่ามากับหมอไป เจ็บปวดหมอ In the first half of version 4.2, อุ้ยตู้ we'll น่า have กลัว event ขึ้นมาเลย wishes อ่ะ showcasing หมอ Farina and Baiju. During this แต่ชาร์ลอต time, ก็มาตู้แรก Charlotte นะ will also receive a huge drop rate boost. Huge boost. Huge boost. A new 5-star Splendor sword, of the Splendor of Tranquil Water Tranquil Water, สวยมาก will be featured in the weapon event banner. มันดูไม่เป็นดาบอ่ะมันดูเป็นกระทามากกว่า And in the second half of ช่วง version ที่สองเป็นพี่ 4.2, โน่ we'll กับ have reruns for อายา Sino โตะ and Ayato. Okay, let's take a look at what other information we can learn from Farina's itinerary. ซึ่งสองคนนี้ไม่ได้มีหมดอะไรเลย It looks ใช่ หมดลงตู้เฉย investigating something. Ooh. Oh, there's even a report attached. Tell us what it says. Okay, บอ well, ส it บอสใหม่ says strange น่าจะเป็น rumblings บอส have แหละ been heard น่า in จะ the เป็นบอสลาย depths สัป of ดาห์นะ น่า Fontaine's จะแหละ waters. Dun, dun, dun. จริงๆเขาก็โผล่มาแล้วนะในเรื่อง ในตัวอย่างเมื่อกี้เห็นอยู่ ไม่ใช่ Oh, โอ้โหตัวใหญ่ที่เป่ง Well, it looks like it's in a sea of pink and blue โอ้ stars. กระโดดทะลุมิติ It's ด้วย so pretty. Oh, I remember this well. I recognize this well. Wait, yeah. Isn't this the whale that the travelers saw in Child's vision at the end of the version 4.1 Archon quest? อันนี้เขาพูดแล้วนะ Yeah, ว่า it's the same อันนี้คือ one. ปลาวาฬตัวเดียวที่ After นัก ravaging ทาง its เห็น way ใน through วิ the ชั่นของ primordial ชาย sea, this otherworldly creature has at long last broken the seal and descended upon ตัว Fontaine. มันใหญ่มาก Ooh, it's แล้วบิน real ไป big. และเป็นบอสประเภท It บิน feels ไปบิ like น it มา might even burst straight through the screen. Oh, I hope not. ดูถ้าจะสู้ยากอันนี้ I get this feeling that this isn't the type of บอสพวก opponent บิน that ไป we บิ can น just มาน่า brute รำคาญ force เพ our ราะว่า way มัน through, you ตี know. ยาก ผมนึกถึงไอ้หมาตัวที่อยู่ In ใน the first อี phase, เดอร์มา it ที่ will บิน use ไปบิน its มา gigantic size to target the traveler with massive AoE attacks from all directions. Dodging is definitely your friend with this one. Oh boy. Okay. So there also seems to be sort of a progress bar next to the boss's HP นี่เกรด bar. แดงๆคืออะไรอะ What's that for? Okay. Since we can't outfight it, we'll have to outsmart it อาจจะเหมือน instead. กับตอน The creature ของ just freed itself from ไรเดนปะ captivity and is brimming with ทำให้เปลี่ยน anger. ร่างอะไรอย่างเงี้ยป่ะ So if you can find a อ๋อ way นี่ to มันบังคับ capitalize on that anger, perhaps you'll also find its weaknesses. เป็นแมคานิกของมันเนี่ย Oh, okay. Wait, is Wow. somebody Wow. being eaten? Is it อ๋อ is เปลี่ยน it โหมด possible to survive something like โดน that? กินเข้าไป I guess here it is. Ooh. This is an entirely อ๋อโดนกิน different เข้าไป space, แล้ว it ก็ไป looks สู้ like. กับ สู้อีก ตั ตัว ว หนึ่ ที่ ง อยู่ There's ข้าง a ใน new enemy here with a massive sword. Oh, these summoned creatures also look vaguely familiar to me. I wonder what the deal is with all of this. Perhaps defeating this mysterious Lord, enemy Masuka within this Pawan. space will be the key to defeating the whale. Travelers will need to experiment for themselves. Ooh, yeah. อ๋อ All แต่บอสตัว truths นี้จะมีแค่ will พลัง be เกาะ revealed in version ลดเกาะไปเรื่อย Well said. Oh man, this boss looks really, really tough. What happens if we, for some reason, can't defeat it? Ooh. Okay, this update actually helps with that problem. Starting from 4.2, an option will appear on the challenge failed screen to lower the difficulty of the boss if travelers are struggling to defeat them during a main quest. Hopefully, this provides a smoother gaming experience for travelers to คือ enjoy. แพ้แล้วเหมือนจะลดเลเวลได้ให้มันง่ายขึ้น That. Now we don't need to worry about getting stuck while trying to advance the main story. ไม่เอาสิ Totally. ลดเลเวลของเราก็ได้น้อยลง Hey, that was a lot of information, wasn't it? Can we take a short little break while we have a look at the second redemption code, maybe? Yeah. โค้ดที่2ยังมาแล้วครับ โค้ดที่2 ภาพสวยอีกแล้ว ชอบมาจริงโค้ดที่2นะครับแหมมันขู่กันจังเลยแหมมีการขู่นะว่าเขาเป็นลิมิตนะครับรีบกันนะก็ปกติจะใส่ได้จนถึงประมาณสัก11 โมงของวันพรุ่งนี้นะ ใช่แต่ว่าปกติแล้วคือแบบถ้าไม่ได้ช้าเกินก็ใส่ไปเถอะแต่หลังๆเหมือนก็ว่าเขามีลิมิตใช่ไหม อ๋อโอเคผมเก็ตละเมื่อกี้ที่เราเห็นนั่นคือถ้าสมมติว่าบอสตัวไหนที่อยู่ในเรื่องแล้วเราสู้ไม่ได้เราแพ้
มันจะลดเลยมันจะปรับให้ง่ายขึ้นตอนในเรื่องอย่างเดียวผมอธิบายผิดอาจจะเพราะในเรื่องนะครับโอเคมันก็มีช่วงที่เขาดราม่ากันว่าไอ้ชายเก่งเกินในยุคแรกแล้วได้ไหมที่ไม่ผ่านในเรื่องกันว่าไอ้ชายเก่งเกินเนี่ย Hello, travelers. Welcome back to the version 4.2 special program. Hello. Hello. Yay! So, we've introduced new characters, new plot lines, and a new boss. But I hope you're still eager for new content, travelers, because there's still more to come. Let's take a look at what other information we can learn from Farina's itinerary. Okay, aside from investigating crises, it seems like our Hydro Archon also goes on occasional excursions throughout Fontaine. Who knew she did all this work behind the scenes? New Arena. Well, maybe she's just using it as an excuse to scout out a place คือถ้าเราเล่น 4.1 4.2 มาเราจะเห็นไอ้หอคอยเนี่ยมันไปไม่ได้สักทีนึง Typical. Hey, it seems like the places Farina has chosen to visit this time feature some peculiar landscapes. Oh, yeah. It looks like Farina is in Aranea's forest on the east side of Fontaine. And that's right behind the Opera House. ไอ้ตรงนี้ผมนึกว่าสุเมรุ Place. เหมือนนะแต่ไม่ใช่ มันเป็นต้นไม้ Look like it could be hiding some secrets. Definitely wouldn't be a video game if there weren't secrets. Oh, Things yeah. are definitely not what they seem here. For example, strange things have been happening with the water veins around Loch Aranea. As you can see, a strong windstorm has gathered around the vortex rising from the middle of the lake. It's almost like it's preventing certain things from getting closer and forcibly pushing other things away. And take a look at this, the foggy forest path. That fog is really thick. Yeah. That's why they call it the foggy forest path. What about this area? The weeping willow of the lake. Ooh, it looks all withered and spoopy. The water doesn't look quite right. Like it's cloudy or something. Do you see that? Exactly. It seems like Farina also realized something was off. Looks like she headed underwater to investigate. What did she find? A number of contaminated bacterial mats. Uh-oh. Speaking of, there are always new things to discover beneath Fontaine's waters. In this update, we'll encounter a new type of Fontamer aberrant, the xenochromatic ball octopus. Travelers can borrow its abilities to cleanse away the contamination clots and contamination cores from the bacterial mats. Pretty cool. In addition, with the help of a special device, travelers will be able to use this creature's abilities on the surface as well. They may be the key to solving certain puzzles or perhaps even powering certain objects. But we'll leave that for you to discover. To learn more about the story behind the new Aranea's Forest region, be sure to check out the version 4.2 world quest called The Wild Fairy of Araneus. I'll give you a hint. Melusines are involved. What? Melusines? Really? Melusines. Oh, then it would certainly be a world quest that you won't want to skip. To the south of Aranea's forest, you'll find the Mort region. There, a singular tower stands tall above an island in the middle of the sea. Perhaps it's also guarding some unspeakable secrets. Actually, it looks like that's the very next stop on Farina's itinerary, so let's go check it out. Okay, I bet a bunch of travelers noticed this tower since they've arrived in Fontaine. I'm so excited that we finally get to check it out. Yes, same. Yeah, in version 4.2, the sealed ruin tower is the focus of a quest series called Search in the Algae Sea. I know. And after unlocking 4 seals along its perimeter, the tower and its long-buried secrets will be unveiled to us. Oh, จริง World Quest ใหม่นี่ผมคาดหวังไว้นี่นะตอนจบของ Narcissus Cruise อ่ะของแอนนะ เราเล่นมา2แพทแล้วไง I also we all want answers. I also heard this quest has something to do with the primordial sea. ถ้ามันจะลากยาวถึงอยู่8ก็เกินไป It seems like there's a very important and very ancient story behind it all. That is very right. New stories are always unfolding in Fontaine, whether above water or below. And this is not limited to the 2 new regions in this update. The prophesied earthquake woke up new life forms in other places. สำหรับของอาฟูรินะ แล้วว่าไฮโด และชาลอตได้ปะ Destinies. In certain underwater cave, new life form is greater and more diverse powers of transformation while in combat. So don't let your guard down, travelers.
เป็นน้ำล้วนๆนี้ก็เสร็จโจรนั่นนะครับใครมียานอากาศก็จัดไป So in this update, travelers can also look forward to the climax of the Narcissus Boys adventure quest line that was introduced over the last 2 versions. And there might even be an unexpected surprise waiting at the end. What? A surprise? เขาพูดเองนะว่าเดี๋ยวตอนจบมีอะไรกัน What it is? Same. Alright, there's a lot to discover in the new areas of the map, but Farina's itinerary doesn't stop there. Oh wait, it looks like she's arranged to spend some time with her subjects. Aww. Farina is pretty personable. Who's to say? She might even make an appearance at the events taking place in Fontaine. Speaking of, let's move on to the event portion. The Fontaine Fishing Association has recently posted a commission to investigate the rumors of water imps near Arrhenius Island. Ooh, another investigation. แต่เฟมิเนต ใครยังไม่มีก็โอกาสนี้มาถึงนะครับ That little clockwork penguin next to him must be one of his other companions. ผมมี40 เนี่ย It doesn't look like pear. Actually, its name is Thelxie. The name comes from a Fontanian fairy tale that describes a terrifying creature that lives underwater. Adults would use the story to keep children away from the shore. As the story goes, children who play by the water are food for Thelxie to devour. Ooh, เป็นกิจกรรมตกปลา for real. Well, children must be pretty afraid มัน of เป็น that กิจกรรมใหญ่ creature. มากกว่า I แล้วก็ know, มี right? การรวมกัน It does seem a little unusual for Fremenade to give this little penguin a name like that. There must be some other reason. Wait, hey, does this event also have something to do with this clockwork penguin? Absolutely. In this event, we'll be helping Fremenade make some improvements to this little clockwork เพราะคน penguin. ที่มาขอร้อง There เรา will เป็ be น a total of 3 สมาคม main ตกปลา stages to the event. As for the first stage, นี่ไง เห็น we'll ปะ repair the penguin by fixing its circuits and reconnecting the motherboard. In return, อะไรเนี่ย the little guy will help us out on our journey. Oh, I love Pretty cool. that. เหมือนกิจ As กรรม our journey เหมือน progresses, เกม we'll ต่อ collect ทอด colorful shells, ใครเคย coins, เล่น and เนี่ย other จำได้ items which can be used to แต่ outfit ว่า our มันเป็น little เกมมือ friends ถือ with แล้วนะ weapons and equipment. เส้นพวกนี้ผม It ชอบ brings นะ us to the second ส stage นุ of ก the ดีส event, นุกดีครับ using an echoing conch to search underwater and find the items that we need for อัน the นี้ penguin. ก็สำรวจใต้น้ And,ใต้น้ำ you know, what happens if we run into certain speed bumps on our adventure? You know, like ำ อ๋อ monsters, แล้วก็คงผ puzzles, สมกันหลาย ๆ แบบ all อ่า that ก็คง jazz. จะสอนที่เล่นนั่นแหละ Well, it สอน seems ที่ like เล่น the perfect สอน opportunity for our little penguin buddy to shine. Aw. Exactly. In the third stage of the นี่ต่อ event, สู้ไหมเนี่ the ย clockwork penguin will help us ดูท่าจะ defeat ไม่รอด monsters lurking around a specific ชัดเจน domain and obtain กิ any จกรรม treasures ป้าย that ยา they ตัว may ละ be คร guarding. เดี๋ยวนี้มีทุกแพท Of เลยอะ course, the clockwork penguin will provide different buffs in each battle to help travelers emerge victorious. Whoa. Now, as for the story behind these battles, travelers will just have to find out for themselves. Let's see. After Some helping the penguin, the next item on the itinerary is... Oh, the cute little fungi are back! Cool. ก็คือใน Sonia, a การต่อ friend สู้ we มันจะ met มี in Sumeru, has มันจะมี arrived in ไอ้เพนกวิน Fontaine เป็น to ตัวบัฟให้ด้วย promote Lil Fungi's fantastic fiesta. Oh, อันนี้โปเก and เห็ด speaking Pokehead of กลับมา fun, guys, I think I recognize some familiar faces. Bongo Head, it's time to shine. Yay! Travelers may notice some differences in this update's fungi เอ้า event. เรามาเล่นโปเก Aside เห็ด from ที่ฟอนเท taking น place in Oh. Fontaine, the gameplay has also been optimized. Previously, we led the Lil Fungi in battle against Mechanici. This time, we'll have the opportunity to challenge a ใช่ whole มันคือ host โปเก of เห็ด powerful เต็ม monsters. โปเกเฮด แต่มาเล่นที่ฟอนเทน Travelers will be able to command a variety of fungi, adjusting their movement to target different enemies. And don't forget to use marvelous gels to instruct the little อย่างนี้ fungi เจ้า to หมวก unleash โป๊ก powerful จะตามเรามาฟอน skills. เทนแน่ Yeah! น่าจะตัวเดินมั้ง Travelers will hopefully enjoy playing with the fungi more than ever. Here's hoping. We, actually, I have a little note here to pass along from our developer friends. อ้าวมีฮิโรชูด้วย The note, some unfolding. เหมือนจะให้เอาตัวเห็ด To มา make สู้ the กับ little มอนปก fungi ติ and some other events permanent so Oh. travelers can play at any time, the team feels that the current design doesn't adequately sustain long-term gameplay. So, they're going to continue iterating, optimizing, and improving this event while also working hard to develop interesting content that is relevant to the overall game. Thanks, devs. Yeah, Thanks! All right. Okay, let's Oh, take a and look at what Oakland, else okay. Karina's itinerary has in store. Oh, it's the Graph Adversarial อ่ะ Technology เนี่ยกิจกรรมเนี่ยที่มันจะได้ไอ้ Experiment ของ Log. ทารอตนะครับ I'm more Oh. than ready to fight some adversaries. Let me at 'em! I wish I could,
tried, but it doesn't actually involve fighting. A researcher obsessed with graph adversarial technology has made great contributions to the study of counter-criminal image recognition. โอ้ยนี่มันทำอย่าง She นี้ believes แย่ that นะ her พูด research ตรง can help her achieve great success. การแจกของ But her กิจ scholarly กรรม responsibilities make it difficult ใน for her กิ to จกรรม collect แบ the บเนี้ย field samples that แล้ว she คนที่มา needs. เล่นชาร์ลอตทีหลังก็ไม่ได้ดิวะ I'm guessing this is where the traveler นั่น comes น่ะสิ in. Okay, you're not wrong. But Pauline's request is actually pretty reasonable. To receive rewards, simply submit photographs of 5 different อันนี้ก็เหมือน sample กิจ types กรรม that ตรงที่เรา match เคย the ทำจำได้ปะ characteristic ช่วง that's given แรก on ๆอ่ะ each day. ถ่าย Sounds รูป simple เอา enough. สีอะ You can อ่า also exchange these ถ่ายรูป samples เอา with สี your อ่า friends. ส่ You งรู might ป be ได้ able ส่ง to ให้ find เพื่อนได้ useful references for the เหมือน samples that you เดิม need ๆ to เลย collect in the adventure archive. At the end of the quest, travelers will receive a special gift from Pauline. เออ That's right. It's the zoom lens we mentioned during Charlotte's character introduction. Oh, how fun. อ๋อ To use it, โอ just เค equip the camera เข้า and ใจแล้ว activate the zoom lens in your inventory. คนละอันกั The น zoom lens can คน be ละอัน attached คนละอัน to all โอ cameras เค obtained in the game up to this point. When equipped with other characters, the zoom lens won't be able to be used in combat, but if you switch to Charlotte and hold her elemental skill, ใคร you'll มันไป be ยืน able ถ่าย to รูปอ snap ย่างนี้วะ pics with zoom lens even while เพื่อนไม่ fighting. ด่าตายห่า You can even เขาตี use วัน it อ in ยู่ บอกให้เพื่อน domains. ตีเรายืนถ่ายรูป Double wow. Oh my gosh, that's awesome. And I bet travelers will be able to capture some amazing moments in co-op mode too. And even if you miss the chance to participate in the event, there's no need to worry. Travelers will still be able to obtain the zoom lens after the event ends. Sweet. Oh, it Dungeon. seems like กลับ Farina มา has แล้ว also learned of the existence of a domain shrouded in mist. Travelers who master the ley line features and put together the strongest party will be able to easily beat their opponents. อ่า Now, less experienced travelers like myself แนวบัง don't คับ need to worry ตัว either. ละครด้วยใช่ไหม Using คือมีแค่ trial เนี้ย characters and taking advantage of the buffs brought about by the ley line are also great ways to come out on top. That's right. And travelers who are more confident in their combat เอ้ย skills มันเคยมีแล้วใช่ไหม can คุณเอก choose ใช่ไหม to กิจ jump กรรมนี้ straight เคย to มี the แล้ว final ที่เคยมีแล้ว challenge. จำไม่ได้อะ โอ ลืม เวอร์โฟ Also, the leyline overflow Como event 10 willปี return 2 at the ก็เหมือน end of เดิม version ๆนะ 4.2. Now might be the perfect time to start building your parties. Hopefully, you're all excited for the fabulous events that version 4.2 has in store, but there are still more surprises to share. ก็บอกแล้วสิ Yay! Oh, I Come on, let's Leila. try know. them. Well, before we get into them, let's What? take a quick break to have a look at the final redemption code for today. See you in a bit. เมื่อกี้ Okay. เขาบอกว่ามีอะไรสเปเชียลสุดท้ายอีกนะอ่านี่โค้ดสุดท้ายแล้ว อ่า เดี๋ยวผมปิดไลน์แล้วเดี๋ยวจะขึ้นโค้ดให้ทั้งทางดาวทั้งเกนจินเลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะใครรอโค้ดอยู่นะครับเอาผมกดแล้วผมโจไว้หมดแล้วล่ะสรุปกิจกรรมของเกนจินก็คือมีโปเกเฮดมีกิจกรรมเนี้ยของเพนกวินของเฟมิเนตแล้วก็มีกิจกรรมไอ้ดันเจียนนั่นแล้วก็ถ่ายรูปแค่นั้นแหละ ใช่ แล้วก็เป็นเรียลไลน์โอเวอร์โฟแค่นี้ก็หมดละก็หลักๆก็คงไปอยู่ที่เนื้อเรื่องแหละ เพราะมันเป็นแพทปิดในเรื่องของฟอนเทน ใช่แล้วมันมีแผนที่ใหม่ด้วยไง มันก็มีอะไรให้เล่น เราต้องสำรวจแผนที่ใหม่ ก็ตัวเสากับตัวน้ำพุก็น่าจะได้เต็มแล้ว น่าจะยังนะน่าจะยัง ยังไม่ครบอีกเหรอ ใช่เพราะมันน่า30 กับ 40ไงน่าจะ Welcome back, travelers. Okay, I just took a look at Lady Farina's itinerary, and it seems we've actually reached the end. Aww. I know. So we've submitted our appointment request to Surintendant Cheval Moran. While we're waiting to hear back, let's see what system optimizations we have for the upcoming version. Let's get into เพิ่ it. มคุณภาพชีวิต Okay, so first up is the quick challenge feature for weekly bosses. New players or players who prefer to spend their time exploring may have yet to unlock certain weekly bosses. And it's difficult to raise new characters when you can't access the boss drops needed to ascend a certain character. Totally. True. In version 4.2, travelers who are at adventure rank 40 or above will have the option to quick challenge a weekly boss by navigating to the Trounce Domain section of the Adventure Handbook. All weekly bosses will be available to challenge, except Storm Terror and the Wolf of the North. Nice. Yeah, now we don't have to wait to advance the story before we can level up a new character's talents and skills. Exactly. Also, we're introducing an update to Genius Invocation TCG. In version 4.2, 3 new character cards and 5 new action cards will be added.
There will also be an accelerate duel feature, which will provide a smoother gaming experience. Pretty cool stuff. After the version 4.2 update, deck sharing codes will also be available. Use them to show off your strongest deck or take inspiration from other travelers. That's แชร์ทีม cool. เหมือน Awesome. จัดทีมจัดเด็ And ก you know, แล้วเรา since ก็ไป the ก๊อป number เด็ก of คนอื่ card นมาใช้ได้ combinations ก็ just ดี keeps นะจะไม่ต้อง increasing, เสียเวลา the จัด number มา of ขี้เกียจ decks a ไม่ต้อง player เสีย can เวลา save จั has ด been พวกไอ้ increased การ์ from ด 10 ซัพ to พอร์ต 20. Doubled. Double! And in ตัวใหม่ด้วย addition, ใช่ไหม both นี่โล the ต่อ maximum ไป number นี่ of โล starting มาไปแล้ว slots ก็ and the โรล number ลี่ of เป็นตัวใหม่ slots unlocked at each player level upgrade have been increased from 2 to 4. Doubled again. Double, เอาจริงนะ double! ผมไม่ได้เล่นการ์ด The เลย develop- 2 แพทแล้ว ผม The ก็ไม่ได้เล่นเลย developers have also made a number of ขึ้นฟอนเทนมาผม optimizations ยัง to ไม่ได้ the เล่นการ์ด Genius เลย Invocation ปล่อยนะ TCG interface. ถ้าไม่ได้ Even มีกิจ battle กรรม mode ครับ and แจ็ค the ก็ไม่ Forge ทำแล้ว Realms Temper มันเหนื่อย Endless อะ Swarm will also return in version 4.2. Ooh. And in addition to the updates made to Genius Invocation TCG, returning travelers will enjoy ample login rewards and exploration guidance อันนี้เป็น courtesy of the สำหรับคนที่ Genshin แบบ Impact เขาเรียกอะไร project ครับ team. May ไอ้ those ไม่ได้ returning เล่น to มานาน that แล้วกลับ have มาเล่น a อีกรอบมัน happy จะมีของแจก reunion. เพิ่ม Aw, that's Yeah. nice. Plus, a new story key privilege has also been added so that คนเล่นทุกวัน returning ไม่ได้นะครับ travelers อัน can นี้ enjoy ของคนที่ new กลับมาเล่น story ใหม่เท่านั้น quests and hangout events. Amazing. Red notification dots have also been optimized. Notifications that have already been cleared will no longer reappear when logging in on a different platform. Yo. Quest optimizations will also be available in version 4.2. The first one pertains to unlocking story quests. Travelers will now get to choose whether to อ๋อ accept หลัง a จาก story unlock quest แล้ว after สามารถ unlocking accept it. quest ได้ Whoa, nice. And คือ hopefully อาจจะ unlock ไว้ travelers ก่อน won't be แต่เรายังไม่อยาก overwhelmed เล่น by อย่างเงี้ย sudden ก็ไม่ต้อง influx ให้ of มัน quests ขึ้นมาใน anymore. เควสของเราอะ จะได้ไม่ The รำคาญ update has also made notifications about prerequisite quests even clearer, making it easier for players to proceed to certain content. That's awesome. Okay, great. Oh, and it seems like that's all we have for the latest version update. I guess that means it's time for the 4.2 special program to come to a close. Oh, I know. Well, there's so หมดแล้ว much exciting stuff happening, and I know personally, ก็ประมาณ aside from all ครึ่งชั่วโมง the ใช่ไหม intrigue around the story and characters, I'm personally very jazzed for the เฮ้ย fun 45 guy เอ้ย event. อ๋อ 40 กว่านาที Yes, how can you not 40 นาที be? They keep on adding so much cool stuff to this game. For me, I love the idea of the combat camera. But for me and Monsieur Novelette, we are here for the melazines. Well, this has been so much fun with both of you. I'm really grateful we could all be here today together. And honestly, I'm just เพิ่ง really สังเกต glad ว่า that วัน we're นี้คุ gonna ณ get แซ to คไม่ได้ see มา how all these mysteries ใช่ unfold. ใช่ And maybe,อันนี้ I เป็น don't ลู know, มีน maybe it'll have a nice ending in 4.2. We'll have to see. But that's it for the version 4.2 special program. Thank you so much, everybody, and see you all in game. Bye. Bye. โอเค จบแล้ว บ๊ายบาย เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อ บัตรเชิญ บัตรเชิญไปดูการแสดงของ ไอ้ Lady Furina อืม วันที่8 November ก็คือวันที่แพทมา ก็คือวันที่แพทมา โอ้ตกใจหมดต้องมีอะไรจบ โอเค ก็คือสรุปแพทก็คือ เอาง่ายๆก็คือนั่นแหละ คือแพทจบของฝั่งฟอนเทนนะครับ Fontaine โอเค จบแล้วจริงๆแหมนึกว่าจะมีเซอร์ไพรส์อนิเมะเกนชินซะหน่อย มีคนถามต้องเล่นกี่วันโอ้ต้องบอกถ้าผิดประมาณ3 เดือน3 อาทิตย์นะหมายถึง คนที่คือมันจะมีกิจกรรมที่ผมพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยที่แบบคนที่กลับเล่นใหม่จะได้ของพิเศษเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมพูดจริงๆมันไม่คุ้มหรอกตัวคิดว่ามันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าคุณต้องพลาดกิจกรรมหลักๆไปหลายอันเลยนะกว่าจะได้ของผมว่าเกนชินแจกคนที่กลับมาเล่นใหม่น้อยนะน้อยเมื่อเทียบกับฮงไกนะผมรู้สึกว่าฮงไกอ่ะถ้าเลิกเล่นไปเดือนหนึ่งแล้วกลับมาของได้เยอะมากเลยนะครับก็ มีไอดีเด็กอยู่ไปเอามาเล่นดีไหมนะก็โดยรวมก็ประมาณนี้ก็ส่วนใหญ่ก็คือง่ายๆมันไม่ได้ผิดจากที่คิดไว้อ่ะถามด้วยสิอยากจะกดฟูรินาซีไหนกันอ่ะนั่นสิใครจะกดฟูรินาซีไหนกันนะครับคุณเอกถามคุณเอกก่อนเลยโอ้ยผม40 R1 ไม่เอาด้วย
เนี่ยคุณดูหมิ่นเทพอ่ะผมจะให้ฟูรินะถือดาบ BP แต่จริงๆผมชอบดาบฟูรินะมากเลยนะใช่ไหมมันสวยเนาะมันสวยอ่ะแต่แบบมันเสี่ยงมากเลยนะมันเสี่ยงกับโดนัทเขียวนะถ้าเรากดไม่ได้ดาบแล้วได้โดนัทเขียวนี่จะแบบชี้ช้ำมากเลยโอเคก็คืออย่างเด็กกด40ใช่ไหมผมบอกเลยผมกด42 R1นะครับใครที่รอฟูรินะก็มีคนบอก40พอครับ40ตัวไหน40กันแหละนะครับเทพคือตัวเทพอะยังไงก็ต้องมีอะใช่นะครับคนมีไว้โอ้ยมีคนรอ42เหมือนกันนะมีคนดีรันถ้าดีรัน42ก็ดีครับแล้วแบบความเจ็บปวดผมคือไหมผมเพิ่งหลุดเลทตู้ไปที่คราวก่อนดูนะคือหลุดเลทไปแล้วอ่ะคือครั้งต่อไปที่ทองเนี่ยมันจะต้องเป็นหน้าตู้แน่นอนแล้วหน้าตู้ตอนนี้มันจะเป็นโดนัทเขียวหรือดาบเลยยังต้องเป็นลุ้นกันอีกผมคุยกับใครก็ไม่รู้นั้นล่าสุดที่คุยกันบอกว่าถ้าให้คิดแบบนี้ว่าโดนัทเขียวมาก็ไม่เป็นไรให้หมอใส่ได้แต่ความจริงก็คือหมอมันไม่ต้องใส่ก็ได้ไงผมจะบอกว่าหมอกับโคโคมินะครับอาวุธที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยคือโปรโตไทป์แอมเบอร์อาวุธคราฟ4 ดาวอ่ะดีมากเลยเจ็บปวดนะครับแต่ว่าก็โดยรวมว่าผมคิดว่า4.2นี่ก็ค่อนข้างโอเคสำหรับคนที่รอนะก็ฟูรินะก็มาสักทีเรารอกันมานานแล้วเกินกว่าเธอจะมาลงกาชาทีเนี้ยฟูรินะเนี่ยแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ชาร์ลอตเป็นของแถมสักตัว2 ตัวนะเนาะชาร์ลอตมาตู้นี้นะแต่จริงๆนี่อันนี้เนี่ยผมว่าก่อนจะปิดไลฟ์ผมอยากทำอย่างนี้มากเลยเดี๋ยวฝั่งญี่ปุ่นยังไม่จบอีกอันเนี้ยญี่ปุ่นยังไลฟ์อยู่เลยเนี่ยยังคุยกันอยู่ญี่ปุ่นยังไลฟ์ไม่จบอีกวะนี่ขายของเพิ่มเหรอผมก็จะบอกว่าเปิดเทเลอร์ญี่ปุ่นดูกันดีกว่าไม่ได้อีกเพราะญี่ปุ่นยังไลฟ์ไม่จบมันปกติมันจะมีเทเลอร์แยกปะไม่แยกคือตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่คือต้องรอให้จบก่อนเราต้องรอให้จบก่อนใช่ยังไม่มาโคตรเศร้าคือญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แบบคุยกันยาวแล้วเถอะมากนะคุยกันยาวยังไม่จบจริงด้วยยังไม่จบจริงอ่ะกิจกรรมถ่ายรูปอยู่กิจกรรมถ่ายรูปอยู่เลยจีนพุ่งตรงนี้คือจีนจบแล้วอังกฤษจบแล้วนะครับของญี่ปุ่นไม่จบญี่ปุ่นเพิ่งปล่อยเทรลเลอร์มาเมื่อกี้เลยเนี่ย1 นาทีเนี้ยเดี๋ยวดูเทรลเลอร์ญี่ปุ่นกันเดี๋ยวผมเปิดเทรลเลอร์ญี่ปุ่นให้ดูแป๊บนึงนะครับได้ฟังเสียงญี่ปุ่นพูดนะด้วยเดี๋ยวนะปึ๊บโอเคปึ๊บเดี๋ยวกดก่อนวิดีโอเป็นโอเคมาแล้วจริงด้วยวะมาแล้วカーディナルの審判結果によると1 นาทีที่ผ่านมา判決เพิ่งปล่อย推示นี่มีทับไทยให้ด้วยนะทีนี้เขาเก่งแล้วเดี๋ยวนี้เทรลเลอร์ญี่ปุ่นมีทับไทยแล้วนะ私も君も原始大会に問題があることはเสียงท่านพ่อเลยครับ道端に立っていた人水に触れた人水位が上昇するにつれ逃げ遅れた人たちは突如消えてしまった神様って何でもできるんだよな今更言ってもせんないことだ心の奥底で納得できるかどうかは別として君はただ僕という神を信じればいい開幕だそれ僕をたたえよう歌え僕の
たとえこの国の人じゃなくともあの異様な水には近づかない方がいいですよ。なんだか嫌な予感がしますから。あの水はかなり厄介そうです。予言は当たるわ。必ず起こる。นาเวียโดนอะไร เมื่อกี้เสียงใครอ่ะフリーナが審判で本当の意味の正義を君たちに見せてあげよう。諦めろ。これは崇高な審判であり。様子が。フリーナ様、どういうことですか。あなたたちの言う正義。君は君が見せているほど浅はかにはない。その正義が花から間違っている。もう言い訳は聞きたくない。魔人コカロリスがなぜ私たちを欺いた。 เด็กพี่นิวนี่หว่า 喜び、歓声を上げたまえ。いえ、待ってください。そうではありません。神コカロルスへの審判が思い出した。間もなく幕を開ける。この審判はやっとこの立場の本当の意味を理解した。 แหมพี่นิวหล่อเท่เลย コカロリス。見るがいい。みんな死んだ。私は一体どうして。お前たちがずっと恐れていた予言はすでに上演真っ只中ということだ。もしかしたらそれこそが君の正義なのかもね。ある盛大な歌劇のような審判によって一切に終止符が打たれる。 โหจมน้ำแบบ じゃあね、ヌビレット。500年に及ぶ君の役、気に入ってくれると嬉しいな。 โอ้คือดูแล้วตัวอย่างค่อนข้างจะแบบอันนี้นิดนึงนะมันคือคำสัญญาของ พี่นิวอ่ะ คาร์ลกับนูวิเลตอ่ะ พอดูแบบนี้แล้วมันก็นิดนึงอ่ะพูดพอค่ะเราพูดมันก็ไม่ใช่สปอยนะมันก็อยู่ในเรื่องนะอย่างตัวอย่างนะก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันก็เดี๋ยวก็มาแล้วอีกแป๊บเดียวเองเนี่ยมันมาวันที่8นะพุธหน้าวันพุธหน้ามาแล้วเพราะจริงๆไลฟ์เนี้ยมันจะต้องไลฟ์ตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วใช่นะครับนี่มันเลื่อนมามันก็เลยแบบชิดกับไอตัวแพทใหม่ที่จะมาเลยโอเคพรุ่งนี้มี CDC ประกาศตอนเที่ยงที่จีนก็ 11 โมงไทยก็เดี๋ยวรอดูครับว่ามีอะไรประกาศเพิ่มนะครับแต่ว่า CDC จะมาเป็นวิดีโอเลยนะไม่ใช่ไลฟ์สดนะเขาปล่อยวิดีโอมาเลยทีเดียวนะครับก็คงมีอะไรใหม่แหละเดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับ CDC แต่ผมคงไม่ได้เล่นนะมันยากอ่ะเกมมันดูยากเกมมันต้องคือมันคล้ายวิธีการเล่นมันคล้ายฮงไกอ่ะคือเน้นต่อคอมโบที่รวดเร็วมากอ่ะใช่ลืมบอกเกม4.2เขาใช้ชื่อเวอร์ชันว่าการเต้นรำของคนบาปนะครับก็ใครคือคนบาปนะไม่รู้นะไม่รู้โอเควันนี้ก็จะประมาณนี้หรือเปล่าครับเดี๋ยวไว้คราวหน้ามาไลฟ์กันอีกทีหนึ่งครับก็ไปมาชั่วโมงกว่าแล้วนะนานกันนะเราจะไลฟ์เปิดฟูรินะกันใช่ไหมใช่ฟูรินะเราจะมาย้ายเปิดครับไลฟ์สดนะครับก็แพทมาปุ๊บเราก็ไลฟ์เลยแล้วกันเนาะคุณเอกว่างไหมวันนั้นนะไม่ถ้าตอนกลางวันผมไม่ได้เหรอเดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันครับเราอาจจะมีแต่ว่าเราไลฟ์เปิดแหละเพราะผมมีเยอะไลฟ์เปิดแหละผมบอกเลยผมมีเยอะตอนดึกหน่อยอาจจะดึกหน่อยของผมเอาไปไลฟ์ที่ญี่ปุ่นป่ะเดี๋ยวดิอันนี้มันนิดนึงนี่มันหลังบ้านยังไม่พูดดิโอเควันนี้จะประมาณนี้ครับขอโทษด้วยเดี๋ยวไว้อะไรที่ผิดพลาดในวันนี้เดี๋ยวคราวหน้าจะแก้ไขให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับจอดำไปรอบนึงยังไม่มีดิสนะครับยังไม่ผมไม่มีเวลาดูดิสคอร์ดขนาดนั้นยังไม่ได้ทำนะครับก็อาจจะแค่ไลฟ์สดแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวว่าอีกทีนะครับ
โอเคก็วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะทำให้ดีกว่านี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดไปขอโทษด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าครั้งหน้าครับครั้งหน้าวันอาทิตย์หน้าโอเคไปแล้วฮะบ๊ายบายสวัสดีครับลืมบอกใครรอของแจกเดี๋ยวเราไปแจกในเพจแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวไปแจกในเพจทีเดียวบอกเลยว่าของแจกก็คือโค้ดรางดาวโค้ดที่เขาแจกไอเคฟโค้ดที่แบบโค้ดของไทยอ่ะที่มันเป็นแบบไอ้นั่นเนี่ยเขาจะนะไอ้ที่คนไทยเขาใช้กันอยู่อ่ะของไก่ทอดนะครับนั่นแหละเดี๋ยวผมจะไปแจกในเพจนะครับโอเคไปละบ๊ายบายเดี๋ยวปิดสตรีมก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ